ва баракатухӀ. Тахана рогӀера эфир дӀайолайо, сайхан сий, къинсий, тахана сайхан марша вогӀийла. Ва алейкум ассалам, Делан салам марша. Я тӀехилла, Жамбулат, иза чӀогӀа. ТӀаккха со тӀехилла везар ву. ХӀара жима хьалаайба езар ю. Тахана хӀара эфир вай селхана еш яра, я бакъдолчу. Селхана Закаев Ахьмадина йиллина хан яра, жоп ло аьлла, Делан кхайкхий, шарӀ я кхойкхуша. ТӀаккха кху де буьйсий дара делларг, селхана Ӏуьйранна са даьржинчул тӀаьхьа хан дӀаяьлла. ТӀаккха стаг Делан кхеле ца вар, иза хазна яхсана гӀо хӀума а ду. Цхьа бусулба стаг, муххале нохчий стаг цига вогӀур вац аьлла, вайна хетта а дацара, делахь хаам хаар вайна, хӀокхул хьалха кхеле кхайкхича. Масийттаза иза ца веаний, цхьаболу меттигашкахь ма ваха аьтту боцуш, бес-бесара мехкашкахь долуш нисделла хир ду, делахь кхузахь вай тахана массо а Европехь ду. Со дӀавогӀу аьлла, тӀелаца цхьа де доцург дара иза, делахь и дина дац тӀаккха. ХӀун аьлла кхайкхина вара? Хьалха вай кхойкхуш ца хезчарна, цӀа делахь а, уггар хьалха ас кхойкхуш хилла терра, сайна тӀехь йоцу цӀе кхоллар. Шен сийлардар бусулба дагана тӀехь декхар ду. ТӀаккха и цӀе кхоллар, и сийлардар ду. И цӀе кхолларций хьуна дуьненан хьан синкхерам хӀотта йиш йолуш цӀе кхоллам бу и бинарг дохуна, тӀе кхоллам бу и бинарг. ТӀаккха шен цӀий лардар ду, цу юкъахь ши хӀума ду, шен сий лардар, шен цӀий лардар ду. Цхьаъ билггал дерг ду, важа хила йиш йолуш дерг ду. ШозлагӀа дерг, иза вай дӀабахана болу къонахий, нохчий къоман къонахий. Уьш тахана шаьш шайна, шайн цӀе ларъя, шайн сий ларда церан аьтто бац. Вайна тӀехь хуьлу церан цӀе ларъяра, церан сий лардара, и шолгӀаниг иза дара. КхозлагӀа дерг, нохчийн пачхьалкхан цӀарах, нохчийн къоман цӀарах, цуьнан бахам эр ду-кх вай, цуьнан медалш, цуьнан паспорташ, и хӀума беге а даьккхина, цуьнан сий дайина, кхечу нахе а уьш цхьа къоман метталш делла пурба а доцуш, со муха хеза шу, цхьа звук дика яц бохуш ма хеза суна дохуна. Ассаламу алейкум. Амин. Ва алейкум ассалам. И къоман бахам бохкар дара, шега бакъо яла а йоцуш. ДоьазлагӀа дерг вайна протекторат тӀеехар дара. Протекторат, вай нохчаша имам Шамилан заманахь бусулбанийн протекторат тӀелаьцна яц. Хункар пачхьалкх боху вай, Османский импери, вай оьрсашна дуьхьал беш тӀом бара, тӀаккха цаьргара гӀо а дара вай тӀелаца кечдинарг, гӀо а вай тӀелоцуш дара, амма протекторат церан куьйга илдах вай цу хенахь реза хилла бац, тӀаккха дуккха дӀахьедарш а ду дина имам Шамил, цуьнан накъосташа дан дезачу хенахь, Хункар паччахьо вайн гӀо ца дина, оьрсашна дерг чекхдаьллачул тӀаьхьа цуьнца а яккха еза цхьалхо йоккхур ю аьлла, иштта къамел хиларо гойту, цхьанне протекторат кӀел баха уьш реза хилла ца хилар. Юха хӀокху вай пачхьалкх юха денйинчу хенахь, дӀадахана 100 шерийн чаккхенгахь дохуна, 1991-чу шарахь. Цу хенахь дуккхаза хезна ду ЖовхӀарегара, Дала декъал бойла уьш, цул тӀаьхьа лаьттина болу вай президенташ, Зеламхегара, Нохчийчоь я малхбале яц, я малхбузе яц дохуна. Ни восток, ни запад гӀазкхийн маттахь аьлча. Вай вешан кхачаме маьрша мохк бу, маьрша пачхьалкх ю аьлла. Даимна аша аццас тӀехь лаьттина ду вай пачхьалкх, хӀума. И хазна сан доккха зулам ду, протекторат тӀеехар. И бахьанехь кхайкхина а вара. Горская республика аьлла, ша маьрша Нохчийчоь пачхьалкхана, Ичкери пачхьалкхана премьер-министр ву бохуша, цуьнца параллельно ду Горская республика проекта дуьненна кхайкха а еш вайн тӀеехар. Иза а дара. Кхин суна дицделла хӀума дисний, Абдулмалик? Дицделла хӀума да. В общем, доцург дийцари, бухтанаш дари, эшпаш биттари ду. Цхьаболчарна и кхин бен ца хеташ хир ду. Уггар догӀна вайна Дала ца магийначарех хӀумаш ду уьш. Ӏабдумалик, вай хеттарш деш ду, хеттаршна юха жоьпаш лур ду вай, Дала мукъ лахь, тӀаккха арадаьккхина коьрта тема тахана чекхйоккхур ю вай Ӏалашо. Массаьрга салам деллачаьрга салам хьаоьцу, ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. И юха, иштта, и хӀумаш тӀехула тӀекхайкхина вара иза, ша хӀинца ларош вацахьа, ша мукъа ма ваьлла, ша хьан тӀевогӀур ву аша аьлча аьлла, и дош хаза лууш дара цуьнга, и дош ца хезна. ХӀокхул хьалха наха ма-дийццара, вогӀуш вац и Делан кхеле бохург, иза вайна билгалдаьлла. И хӀума тахана цкъа тӀечӀагӀдара, 3-чу ноябрехь, 2025-чу шарахь. Йиллина йолу кхо де хан чекх а яьлла, цунна жоп ца делла Ахьмад Закаевс, и тӀечӀагӀдан лаьара уггар хьалха. Тахана 5-гӀа ноябрь ду, 2025-гӀа шер. Тахана хӀокху видеоцара билгалдоккху вай, хӀунда аьлча кхана лело долу некъаш а, шега бина болу дӀакховдам, Делан кхеле волу аьлла, цу тӀе ца лаьцча, цул тӀаьхьа Делан шарӀо йоьллуш йолу неӀарш, цо доьллуш долу некъаш, тхаьш лело доьлча кхана тхайга бехк боккхун болчу нахана дӀагайта билгалдоккхуш, шара терахьашций хӀара вай дӀааьлла, дӀахьедина. Юха цхьана хаттарна жоп лур ду ас, суна ладаме хеташ долу. ХӀинца хӀунда кхайкхийна, дуккха шераш ма дуй, тӀаьхьа цӀе кхоьллина, и зорбане даьккхина а дона. ХӀокхул хьалха кхеле а ца долуш, маслаӀатца листа гӀерташ меттигаш еана, девне дийлина, латтал гер хьалха дахана дона хенаш еана. ТӀаккха ша шен цӀарца а доцуш, шен накъосташций, юкъале нахаций цо уьш лелош хилар бахьанехь, и вевзаш дона, цхьа лаца тӀам хир бац бохуш хенаш еана. Юха тохка дуьйна, хӀинца дижийтина хӀара, хӀинца уьш Ӏад Ӏаш вай Ӏад Ӏа деза аьлла. Цара хаа хууш кхайкха а деш, шайн накъостий юха а оьзна, шаьш коча туьйсуш болу. Цхьа шо герга цхьа 9-10 баттахь дона, иштта, иштта а Ӏийна. Ткъа хӀинца меттахдаккхар хӀун бахьана ду? ХӀокху цхьаъ болу ницкъа шайн ворда дӀаяхийта аьлча, оха тхайн ворда дӀа а яхийтина, тахана цхьана хьоле кхаьчна иза дона. Дуьненан юкъара тӀегӀан тӀехь политикана цхьацца бина кхиамаш бу, арабевлла сацамаш бу, дуьненан юкъара Ӏедал, дуьненан юкъара Ӏедал институташкара арабевлла сацамаш бу. Кхуллуш белхан пхьоьханаш ю, оцу белхан пхьоьханашкахь дона бакеччина белхаш бу. Оцу хьолехь юха а ша даим ма леладара, шен куьйга а доцуш, нийса дуьхьал дӀа а доцуш, нийса дуьхьал дӀадолу дов тӀом а хила дац дона. Къовсам балахь а цхьана хӀуманций, нийса хьаолуш дош хилча, нийса дуьхьал дош дӀа а олуш, харц бакъ билгалдаккха хила дац, кӀелдӀаш лелош долу хӀума ду, и уггар ямарт дерг, уггар кхераме дерг и ду. Иштта кӀелдӀаш угрой махкара Ӏедал белхара нах тӀе а оьхуьйтуш, хӀара де, важа де бохуш, цхьа къона тӀе баьхкира уьш и кехат эцна, и кехат дика ду, проблема яц, аша бохург дан, оха масийтта шо хьалха хӀокху кхайкхийна ду. Оцу ПАСЕ чохь нохчашна къаьсттина викалат даккхар. Кхо шо хан ю оха иза, цаьрга кехат чу делла, цара чу эцна, на рассмотрение олу гӀазкхаша Ӏохкуш долу дона. Иштта хетахь болийна болх, цунна накъостий хилла, тӀечӀагӀдан кийча ду аьлла, и тӀеязъе аьлча, и могӀа тӀе ма ца язйинехь хаьира тхуна, тхайн хьалхе дуьйна, тхайн девхо муьлш бу хууш, и мичара хьайогӀу лар ю аьлла. ТӀаккха юха шеконаш йисар, делахь а, и куьг яздина, и батальонаш цӀарах, и кхаа батальон цӀарах кехат арадаьлча, и таг царна оха, хьажал, хӀума оха деш хилча, хьо нохчашна диканна араваьллий, хьо ваьлла. ТӀаккха тхоьца дага а ваьлла дан дезаш ду, хьо дага а ца волуш, хӀара уже ультиматум ю, тхо мел кӀел Ӏуьттуш ерг дона, хӀара тхуна гӀо накъосталла дац цхьа деш дерг. Ультиматумаш нохчашна тӀе ца луьйцу дона. Ультиматумаш тӀелоцуш хилахь, гӀазкхаша а тоххара пистаьккхина лелош дара тхо дона аьлла. Къамел ду цуьнга хилла, цул тӀаьхьа билгалдаьллачул тӀаьхьа, юханехьа хьайн таг Ӏа ца волу, хӀораза а вай цхьа кхиам ма биннехьа, хӀораза а вай цхьана хӀуманна тӀехь ка ма яьллинехьа, ара волу хӀара таг дона, хӀинца кхоччуш саца вахь вер вац, мел сиха далахь, мел дог ца дагӀахь, мел нах хадо ца лаахь дона, чу ца велча вер вац аьлла. Иштта и хенах дерг хаьттича бах ас, юханехьа меттах хӀунда даьхна оццул хенаш эцна аьлла, иштта чу велла ву. ТӀекхайкхина ву-кх чу велла ву аьлча, чу волу меттах кхузахь инстанция яц дона, тӀаккха. ТӀекхайкхина ву, и хӀума дӀакхехьа, нах а и агӀо гӀийла ю хууш кхуза аренца дона. ГӀийла елахь, Делан кхел, Делан кхел ю, хӀумма а дац дона. ДӀачекхдоккхур ду вай аьлла. Иштта хьолехь долушшехь а тӀе ца веана, цо цхьа а жоп ца делла. Юха билгалдаккха лууш кхин хӀун дара, хедахь цара кечйина хилла болу теш-бехк, кӀеле, иза кхин а чӀогӀа мел йоккха хилла билгалъяьлла, хӀинца угрой махкахь дӀаяьхьна йолу конференцехь дона, оцу вукху Ӏедало тхуна кӀел охкуш хилла болу кӀаг буй, и мел доккхор кечвеш хилла, иза билгалдаьлла. ТӀаккха тхо тхеша цигахь юкъаметтигаш ю. Цаьрца тхан къамелаш хилла, иза шуна да ма вахьа, уьш чекхдевр дац, вай вешнехь чекх а довр дац, я оцу махкахь дона цара ловзо гӀиртина болу добровольцы бу, шайн маьрша дог ойла цига бахана болу, и нах а цаьрга ловза а ца белла, царна ловзо лиънехь а. Ӏехам белла уьш цаьрга цхьадолу хӀуманна тӀехь дона. Ловза ца белла, ловза а лур бац. Иза а дӀадели. ТӀаккха хӀинца хӀума чекхдала доцучу хенахь дона, даиман цхьа новкъарлонаш ю, аша юха новкъарлонаш йина аша бохуш цхьа хабар арадаьлла. Сайн ханна цунах къеша го суна, иза гуттар а хаза ду, хӀунда аьлча массаре тохка дарий дона, не дона, хӀинца чекхдолучу хенахь дона. Вай динарг хӀун дара, протекторат суна иза дагадеа иза вайша. Хьехош вара, хӀунда мича долу аьлла цара аьлла. Протекторат ма хьехий аьлла, дона. ТӀаккха и протекторат хьехаро, оказывается, ООН-ехь вай нохчийн къоман маьрша пачхьалкх хӀокху чекхдоккхуш шайн новкъарло еш хилла. Протекторат аьлча чекхдер долуш, и ца аьлча чекхдер доцуш дона. Юха и свет в конце туннеля бохуш, эчу хьаекаш дона, цхьа хӀума ю оцу YouTube чуьра постоянно дона. И свет в конце туннеля ма яххилла шу дона. Дукхахьолахь, хьо туннель чохь валахь, и свет гучуяьллачул тӀаьхьа цхьа дукха хан яьлла, свет ара ма волу хьо дона. И шу свет дона, ма чӀогӀа генара хьакъедаш хилла, гучу ца йолуш, хьа ца къегаш дона. 24-чу шарахь вон, ас вала дуьллу шуна, шу хьалхаваьллачо дона. Тахана кхеле кхайкхинчо, кхеле ца веанчо, ас вала дуьллу шуна, 24-чу шарахь кхин гена а дийр дац шуна, вай цӀахь хир ду бохуш дона. ХӀинца вай юкъадиллина дара валар дона, тӀелаца деза-кх цо шена дона. 24-гӀа шо дӀадаьлла цхьа шо хан ю, 25-гӀа шо дӀадолуш лаьтташ ду дона. И шу свет в конце туннеля маца, и туннель чекхъяьлла мацанехь и маршо хьаястор йолуш ю, дуьненан серло гуш вайн дона. Суна цхьа а дона, хӀораза, шаьш цхьа боьхалла яржа а йой дона, цхьа тасс Ӏанадой, тӀаккха хӀун ду аша динарг аьлча, нахана коча тоха ма гӀоьрту шу хӀума дона. Абдумалик, со минца кхин оьгӀазвода ас, кхин шога хӀумаш дийца там бу хьоьга дӀало ас дош дона. И хьайн телефон звук дӀаяккха, чӀогӀа хир ву. ХӀо чу екаш ю и дона, сабар да. ДӀаяьккхина ю кхинца. Без звука ю, вибрация дӀаяьккхина телефон. Вибрация дӀаяьккхина вон ас. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Хьоме махкахой. Дийца шайн луъучо дуьйцур ду, яхь доцучу нахана. Аьтто бу тахана дийца ладугӀуш стаг хилчахьана. ЦӀейга ладегӀа кӀорда хан ю хӀинца. Болх бечу хенахь, цхьа а дона, пасай чохь кхардар доцург дина ма а доцуш, юха Ходорковский бохуш болу оьрсийн демсил ю аьлла дона. Иза бу уьш, Путин хийца хеташ. Жамбулат, а звук дӀа ца яккхар, эхо кхийса. Валла, ас дӀаяьккхина, ма со. ТӀаккха хӀинца эхо яц. ТӀаккха оцу меттехь и болх беш нийсса ши шо хан ю, ши шо ю цхьа масех бутт. И болх бечу хенахь кхаьрдина болу нах а хӀинца и меттиг билгал йолу аьлча карзахбевлла бу. Тхуна цхьа Ӏиттарш еш хӀинццалц кхин а дукха хуьлура, хӀинца цхьацца кхечу хӀуман белхана тӀетаьӀна бу моьтту суна уьш. Делахь оцу Финляндера, эр дара ас цуьнан йолу цӀе а яьккхина ду, делахь сан цӀе йицъелла шен боху, сан цӀе къематде даллалц йиц ца мегар ду, делахь кхин хьуна жоп луш аьлла хӀума дац цунна, хьо жоп дала кхин къонах вац хьо, хьо хьайнах а хьо воций. Хьехош йолу и тема, и вайн мехала йолу нохчашна, вай сайн къоманна ас дӀахьахор ду. Аша юьйцуш йолу цхьа а свет яц шу, туннель яц шу, цхьа а кӀад яц, аша буьттург аьшпаш бу. Хьала а вахийтина Америкехь нах Ӏовдал бу моьтту шуна, бакъдерг аьлча, лелош. Инал Шарип хьала а вахийтина, ша Капитоли чу воьдуш ву. Вай хӀинццехь кавказский проект ю бохуш, чӀогӀа къамел дара аша деш. Цундела я вас уверяю бегӀира, юха аша хьабоху бакъ хилчи, Дала декъала войла вай дӀакхелхина волу массо а дона, Делан некъа тӀе дӀакхелхинарг, Дала къинхетам бойла царех. Вай хьалхаваьлла волу Доккина аша дийцинарг вайн дика девзаш ду. цхьамма дийцина дацара, массара а дун керкара лоцуш дийцина дара. Цо дина долу проектна реза балахь, бацахь, кхаьрдаш дуй, шу бен дацара. Наха реза бац олура. Со цхьанна юкъахь реза вацара, Жамбулат схьавну реза ца хиларе, дина долу хӀуманна наха кхаьрдаре, уьш ФСБ агенташ бу бахаре, цу юкъахь йоккха башхо ю. ТӀаккха шу аша хьадийцург бакъ хилчи, цӀахь хила дезаш дара даханчу шарахь, хӀетахь. ТӀаккха Докка Сирехь хила везаш вара, как минимум Иракехь. ТӀаккха шу тоххара цхьа толам баьккхина, сийна аша деш долу хӀума дуй, шу эцу меттехь воьдуш волу Сайдам Ибрагимов вуй, ша Страсбургера Брюсселе воьдуш ву бохуш, цхьа хӀума лелош, и дукха шу мел моттаргӀанаш ду. Тахана баха-бахана и хӀума шайн хезначул тӀаьхьа, и хезначул тӀаьхьа охьа а хевшина, кхо шо кхаьчча, аша шаьш дайтина боху, оха цхьаъ болу ницкъ дайтина боху. Цигахь болу вежарий буй, цара гӀо а дина, иштта дина делахь, иза хьан гучу суртехь шу къарлур дац, шайн дуьхьа силлачу дийнахь малх гичи, и малх бац баха, цу тайпана ду шу. Делахь и ца дуьйцу вай, кхаа шарна приурочить ю аьлла, и йо, и эш бу аша буьйцуш цара йинарг совсем кхин конференци ю. Шайн яла йиш йоцучул, шаьш придумать йина мидалш йекъуш оцу нахана, и нах кхардош лела шу. Аша хьалха Зеленскийчун яхьа мидал хилларг хир ду оцу мидалшаха. Просто суна новкъаниг хӀун ду, вай нохчийн цхьа миска къам дац, аша лелош йолу и базар ша цунах хиш цхьа. Дела бакъо цхьа ду моьттуш, цхьа дуй те олий, дог олий дӀаяхьар и ду-кх. Вуьшта кхин цхьаъ тхуна новкъа хӀума дац шуна. Аша, наоборот, шу ду и. ХӀокху юккъе, юккъул карзахдевллаш тхо дац. Тхо равномерно болх беш хьадогӀуш ду. И болх аша цига хӀуъа мидал елчи, шуна и мидалш елчи, суна бакъдерг, шуна елла моьттара и мидалш. И шуна еллалахь тӀаккха мел гӀоле хир дарий нохчийн къомана, хӀокху движенина. Делахь, как обычно, аша дӀалуш хилла уьш, из, в общем, разочаровали бах ца дезара. Абдумалик, оцу мидалх дерг къаьстина жима достуш, хьадостуш дийца а луур ду суна. ТӀаккха и даим уьш луш хилар, уьш елча, вайна хӀу са йолу, тӀаккха оцу конференцехьа хӀинца цара аьлла долу хӀума дуй, и приурочили, шаьш дина ца бах цара, шаьш дина царна юкъе аьлча вукхара, аша дина дац, цхьа а ма дуй цаьрга догӀна. Приурочили аьлла, вай нисса уьш цига, эца бахбан цара и дийцале догӀна. Как раз таки кхо шо кхаьчча, вай ваьш и болх муха бира дийцча, цунна тӀе нуьйр тилла догӀна дийцина къамел ду цара. Конференци цӀе кхин а йолуш, приуроченный к трёхлетию бохуш догӀна. Иза дуьтур ду вай, цкъа цхьа суна уггар хьалха, ара Байсангур бохучо деш долу хаттар ду-кх, Хангашвили вешех дерг. Вай доццун жоп дала лаьара суна, Байсангур, суна хууш дерг, цара Германи догӀна и коьртехь берш реза а боцуш хетахь цара склонять вира иза догӀна, ила-вила дӀало бохуш и. ХӀунда аьлча Германи чӀогӀа хила йоцучу прецедент ю, отрицательный. Иза ма вийна волу, и киллира цара дӀавалийтира. ТӀаккха хӀинца тахана Гуьржи махкахь царна кхерам бац аьлла, шаьш динчу хӀуманна вообще лар дӀайиа догӀна, доьзал цхьаьна арабаьккхина цара. Соьга хоьттуш цхьа хан дукха хан йоцуш Литвара цхьамма яздинера соьга, и кхерам балахь шайна, баккъал оцу Гуьржи махкахьа арабаьхна нохчий балахь догӀна, шайна факташ хьаяийта, вуьш шаьш къобал ца до бохуша, цхьа европейский депутаташ, правозащитникаш къийсалуш бу аьлла, сан уьш факташ йолуш ю. Вай хӀинца сихделла дохкуш дара, хьоьга хӀокху чохь алар хили сан иза, и ши де хьалха моьтту со нисса. Со вист хила, Жамбулат, Мухьаммад, хӀума дийца, хьехо тхочун лууш вац. Иза хӀинца оццул дӀабелларш бари, Саакашвили заманахь дӀабелларш. И сан прецеденташ хилли, и дуьххьара дац, и хӀинца дӀабала кхерам бу, дӀагайта дийш ду царна догӀна. ТӀаккха кху чохь вай хезаш болчарна хууш случай елахь, шен цӀарца адамаш хӀокхуьнан дӀабевлла нах бу. Нохчий, нохчий воцург, бакъдерг цара хӀун бара, гуьржий гражданин бара цара бан, ну, гуьржий гражданин шен цара хӀетта дӀалур ма баций. Гуьржий гражданин вара аьлла, царна иштта кхерам хир бац гӀалгӀайчу бу уьш оцу вешин догӀна. Уьш Дала Ӏалаш бойла. Вай карахь долу хӀума дайша вай дина, оцу Кара-Мурзага чӀогӀа догӀна эфире ваьлла вара аьлла. Цо ша цхьа цунна хьахдийр ду аьлла. Цхьа вайна ма-хетта, ца хуьлура хӀуманаш, вуй хӀоранна тӀаьхьахӀоттаелча дуккха, дуккха. Хьовса безачу хенахь хьовса а ца хьовсий, кху ну тӀехь юха цхьа хайповый тема лаца гӀерташ хир вайн юкъахь. Аша хӀара хӀунда дира я хӀунда ца дира бохуш. Ас и кхеле кхайкхадерг, иза ас хьахор дара. ХӀинца цхьаболчара юккъехула шарӀ хӀунда кхойкхий, и хӀуманаш дагадовр ду. Юккъехула дац и цӀа далар. Вежарий, махкахой. ХӀокху меттехь годами, хӀокху масийтта шарахь собар деш хьавогӀуш хилчи, хьуна Ӏедалехула олий, кхузара Ӏедалех олий, Германи Ӏедалех олий, массо а аьлла новкъа лелийча бу и нах. Цкъа тхо шарӀе кхайкхина дац цара. Я шарӀе кхайкхичи, царна я цхьанна а отказ йиш йолуш дац тхо. Цундела бусалба наха вай новкъаш ма кхайкхара, шарӀе кхайкхина шу я цхьа а цецвийла оьшуш, юккъехула, юккъехула бохуш, чӀогӀа тӀе цӀе яьккхина шу тӀе а яц. Я Финляндера и деца къамелаш деш ву, цуьнан тӀе а ца яьккхина. ТӀаккха хӀораммо шен жоп делча дерзор хета суна. Кхин хӀумма ца хилчи, масийтта шарахь хӀокху Жамбулати Барт-Маршо юкъахь болу декъашхой я цӀераш, хӀорш Делан мостагӀий бу бохуш, хӀорш къоман пачхьалкхан мостагӀий бу бохуш, гӀазкхийн маттахь чуйийча и шайн дешёвый постановлениеш. Жамбулат, дӀаяйа микрофон цхьа секунда. И постановлениеш хи уьш а тоьар яра, вай кхин мича кхайкхабийла шарӀе ца кхайкхича. Цара санна, немецкий Ӏедале, я британский Ӏедале, я австрийский, европейский Ӏедале кхайкха боху аша тхоьга, мича кхайкхабийла, шарӀе кхайкха ца беза нах. Цундела шайн ца вовга ца дуьйцуш, цхьадолу хӀума пропустить дан мегар ду шуна. Тхуна дика хаьа шуна, хӀун дийца, хӀун леладо. Шуна чул а я дин ца девзаш, я вай Ӏайдат ца девзаш дац шуна тхо. Ткъа шолгӀа, юха тӀаккха и цхьа лелош хӀуманаш ду, уьш нах совца безаш бу шуна. И нах вай совца ца бахь, шаьш совцур болуш бац шуна. Цара шуна, шуьгара цара выигрывать еш ерг вайгара аьлла мегар ду кхин, аша деш хилча тхуна кхочу, и моменташ бен яц шуна. Оцу тӀехь выезжать деш бу уьш. 25 шо кӀезиг хан ма яц. ХӀинца Жамбулата вайгара цхьаъ болу ницкъо, United Force, эцу чохь цхьана метта охьахевшина, цхьана меттехь сов ца соьцина боху ду-кх вай. Болх бичи шина шарахь хилла болу кхиамаш, кхин доккха хӀума дац, и доккха хӀума бен дацахь, цунна а дуьйна дола дан арабевлла хӀорш. Ткъа муха нисло, хӀокхара шайн луъург лела а деш, шайн луъург дийца а дуьйцуш, хӀокхара дехьа яьккхина цӀе шайна тӀе а ерзош, митингаш шайна тӀе а ерзош, мел болу кхиамаш шайна тӀе а ерзош хилчи, ткъа иштта болх беш ца хуьлу. Вай царна новкъарло йина яц цхьана секундехь, цхьана минотехь. Вай бохург ду, тхуна новкъарло ма е, оха тхайн новкъарло йойтур яц боху. Иза здоровая, нормальная реакция ю. Дан йиш йолуш, деш кхин дуккха хӀуманаш ду хӀара мел дукха чохь ца дийцчи. Цундела Украинехь вай ма-аллара, тхан хӀокху метта цхьацца белхаш беш цига дахар ца хилла, даха деза аьлла хетахьара, эшахь тхо цига гӀур дара. Амма и цига и нах нисбелла цхьа боккъала а цхьа нохчийн къоман пачхьалкхан новкъахь цхьа кхиамаш балахьара, вай и хӀуманаш дика ду, алхьамдулиллахӀ, дика ду-кх хилла аьлла, Ӏаддуьтур дара вай. Билггал довзар девзаш афера ю, аферисташ лелош афера ю, и ю, кхин хӀумма а дац. Медалш яла бакъо, екъа бакъо йолуш яц, я уьш легитимный бац аьлчи, бита, бита, бита боху. Аша делахь, кхана долуш къематдийнахь, тахана дуьнен чохь вай паргӀатдевллачу хенахь, къоман хьалха аша лур ду жоп. Оха лур ду, оцу къоман хьалха лур ду, оцу Далла хьалха лур ду-кх. Амма бакъ ду, аша и афераш чекхъелийтира аьлла, жоп дала дезар ду шу. Цунна дуьхьал, цунна любойчунна дуьхьал дара тхо аьлла, афераш чекх ца йовлуьйту. Иштта долу позици хир ю-кх вай. ТӀаккха хӀокху метта чохь цхьа хӀума хьахор дара, Жамбулат. Цхьаьнгге кӀад ца бохуш, вообще дуьйна, шен пенси а вахана, шен доьзал а хьош Ӏаш волу, иза меттиг шен лулахь, ингалс пачхьалкхехь волу стагана тӀехь доцург дуьйцуш, хӀинца кинчка юкъа аьлла, цо яздина хӀума ду тоъал. Вай цхьа жимма кхетам балахьара, нахана тӀехь цо бухӀтан муха ду, доцург муха кхуллий, стаг а до шен маьрша вехаш ду, хӀокху новкъа тӀе къахьегна волу стаг а, цо ченал муха хьарчавой, и шайна гуш шехь а, шуна бен дӀа а ца хета. Цундела вай хӀун боху, шайна тӀе кхаьчча хенахь хӀун ду шуна? Шайна тӀе кхочий, Ӏад Ӏаш а дуьйна, шайна тӀе хӀума кхаьчча. Амма вай Ӏийр дац, я цо аьлча Ӏийр дац, кхеча аьлча Ӏийр дац, тхуна, алхьамдулиллахӀ, хӀара некъ а Дала хьагуш бу, жима сама хилча, шуна а гур бара шу бала балахьара. Кхин цхьа а хӀума дац шуна. Бала болу нах а бу хӀара хӀун ду хууш, бала боцу нах а бу, бала боцурш гуттар а дукха бу. Цхьа а ду кхуза къайлаха хӀума дац, гуш ду кхара ша ма-дарра. Цундела цара хӀуъа а дийцахь, Финляндера и деса къамел деш верг дуьйна, цо хӀуъа а дийцахь, кхечо хӀуъа а дийцахь, билггал вай шарӀе кхайкхина, я охьахевшина, цхьана цхьа майдане охьахевшина, харцо, бакъо къасто, вай, алхьамдулиллахӀ, гуттар кийча ду, реза ду. Эфире довла а аьлла, дистхила а аьлла. КӀелдӀагӀа хӀума лелош болу нахана поддержкаш еш, цо цхьа даржа а лой, цхьа мидал а лой, цунах Ӏебар бу нах бац, уьш бу вайн юкъахь. ТӀаккха цара хадо шайн мах а бу-кх. Жамбулат, вистхилахь, дукха дуьйцу ас. Абдулмалик, хӀинца вайша дӀаволуш я хьан хир ши кхеле хӀунда кхайкхина, юха дийца бохуш, цхьа хаттар гира суна кху чохь. Кхин цкъа олу вай, цхьа шо хан яра, и нах таппел дӀатийна, тхо тхайн маьрша болх бан буьтуш. ХӀокху шер чохь чӀогӀа хӀинца кхо шо хан ю, оцу пасехь болх беш, къаьстина тӀаьхьара шер чохь ка яьлла, цигахь вайна болх бан цхьа пхьоьгӀа а яьккхина, тӀаккха оьрсийн пхьоьгӀана тӀера кхо дакъа дира, цхьа дакъа меттиг яьккхина, оцу кхидолу къаьмнашна шайн агӀо къовсийта, вай и къаьмнаш цу чохь догӀун представлять дар доцург, нохчийн цӀарах со гӀазкхашца къамел дан дагахь дац, вообще цара къамел дан дагахь дац, царна дуьхьало йо дагахь ду, и дуьхьало вай вешан йой, эцу чохь болу угрошна, европейчашна дӀа а хаийтина цӀа далахь, вай догӀуш, вай бохуш гичи, вайх уьш лелаш бу оьрсий, вай эцу ца гӀерташ шайна луъург дуьйцуш лелар бара. ШолгӀа далахь а, вай эфиршкахь а, оцу СМИшкахь догӀуна, гуш ду оцу нахе догӀуна, вай хӀун латтош ду. Цара мел вай лало, ца лало а догӀуна, и болх беш шаьш балахь хьагайта цаьрца догӀуна. И цхьаъ ду даккха. ШолгӀа далахь а, хӀинца и ка яьлла гича а догӀуна, оцу вай дийцира, къайлаха тӀеман Ӏедалца, юьртаца, пачхьалкхан юкъара межгосударственный договор бохуш хьалаӀехьана долу кехат дарий цига, кхо шо хьалха дӀаваханчу хенахь догӀуна, Закаевс. И накъостий хӀинца меттах бевлла, цо царна хьехана долу 2000 цӀа догӀуна бригада хулар ю, 20 000 догӀуна корпус хулар ю бохуш, эскарш гина-м дац царна, делахь хӀинца шаьш масийттара лелийна дела, хьоме хеташ ду-кх цара дӀа ца хуьлуш иза догӀуна. Эцу службера нах тхуна хӀокху меттала кехат чу тхо берашна Ӏехо гӀертира. Оцу тхаьш ца Ӏехадайтира, юха цара кхидӀа догӀуна, и кехат дӀа а даьхьна, шайга йолуш йолу новкъарло ян а гӀоьртина, хӀинца а меттехь царна некъ биллина, цхьацца хӀумаш леладайта а гӀоьртина, уьш делахь, уьш цхьа агӀо бен яц. Украина йоккха пачхьалкх ю, цигахь дуккха Ӏедал дакъош ду. Иза доккха къам ду, иза оьрсаша вай бӀешерашкахь нохчийн къоман лаьттан мостагӀашна дуьхьал догӀуна леташ долу къам ду иза. Цигахь вай гергарлонаш ду, хила ма деза, амма вай нохчийн къоман хӀумаш протекторат тӀе оьхуш дац вай догӀуна, оцу Ӏедалега, цхьанне Ӏедалега. Меркель охьатоттан кехатан тӀе куьг яздан кечделла а дац вай догӀуна, вай интерес и догӀуш дац а догӀуна. Иштта хила еза шу политика. И дина аьлла, меттах даьккхина дора шарӀе кхайкхар иза догӀуна. И кхуза ца веана ваьлла, хӀинца цо ден дерг хаьа суна, хӀунда кхайкхар, юха билгалдоккху вай, тӀаьхьа доцург кхоллар, наха догӀуна, и санна долу цӀе кхоьллаш догӀуна таг вийчи, эхь доцуш долу йоккха цӀе кхоьллина хилар. Вай дӀакхелхина болу нохчийн къоман къонахаш тӀехь а иштта и цӀераш кхихкина хилар. ТӀаккха вай нохчийн къоман бахам шен бакъо йоцург догӀуна дӀасабекъар, медалший, гражданствоший, паспортш догӀуна. ТӀаккха протекторат тӀеехар, ша нохчийн пачхьалкхан премьер-министр ву бохуш, цуьнан цхьанна кепара ца догӀуш а догӀуна Горский республика дӀахьийкхира. И хӀумаш вай цунна бехке дехкина ду. Царах хӀинца и ца веана кхеле, вай царах жоп доьхур долуш ду. Жоьпа кӀелара волуьйтур волуш вац. Ӏад ша витча, Ӏад Ӏинехь волий дара, кӀелдахьаш хӀумаш ца лелош. Вай къа муха хьоьгу оцу ПАСЕ чохь, вай иза и меттиг къийса а ца гӀерташ. Шена цхьа кхин меттиг яккха а яьккхина, нохчийн къоман пайдехь къахьегнехьара, вай цуьнга хӀума а ца бахара догӀуна. Цхьа ООН-ехь цхьа хӀума галдаьккхина бохуш дерг, хӀинца цец вай цхьанна кепара галъяккхар хӀун дара, протекторат хьахийра дара-кх догӀуна цу хенахь. ДӀадилла цигахь догӀуна, ООН-ехь меттиг яккха, ОБСЕ-хь меттиг яккха догӀуна. И ду хӀинца цу хаьттинчунна вай жоп делла, вуьшта, и таг вуьтур вуй, хӀокху ца веанера аьлча, вуьтур вац, цо ден дерг-м хаьа суна догӀуна. Цо хӀун дийр ду, хӀинца шега ша ца кхайкхинчу санна, я дуьхьал кхайкхо гӀертар ву иза догӀуна. Кхеле догӀуна. ТӀаккха вай, хьо ца веанера эр ма дуй цуьнга догӀуна, хьажал уьш ца боху эр ду. И чекх ца далахь, и шена дика ца, хӀунда аьлча, и шена дика ца хетахь догӀуна. ТӀаккха цхьа кхин дийр ду цо. Я догӀуна цхьа маслаӀате баккхий нах юкъа бохур бу цо, юха шу маслаӀате ца догӀу аьлла, и меттах доккхур ду цо. Я шо, я кхоалгӀа, я диъолгӀа, вайна хаьа, я цхьа бозбуунчалла лелош волу, и таг хуьлий цхьана пхьош чу цхьа кехат хьаладоккхуш, вукху Ӏаш ворхӀ кӀентан хьадоккхуш, и кепаш тхуна цо 2020-чу шарахь доху Берлинехьа, Аслан Масхадов дӀакхелхинчу денна сагӀа доккху аьлла, 7-чу мартехь доху дӀагуллинчу хенахь, цига дахана дара тхо доху, и дорожная карта предложить деш, доклад доьшуш доху. Цигахь гӀо елира, гӀо аьлла доху, и шайна и ца езарна, и доклад чохь дина долу къамел шайна ца дезарна. Делахь тхо чу арадевлла дӀагӀо доху, тхо шу цу метте берт даккха деана дац. Тхо шуьга доху, тхайн нейтральная сторона ларъеш, и важа ши Ӏедал ду боху нах, кхиболу ницкъаш тӀе а бахкийтина, хӀокху нохчийн къоман барт тар бацара те аьлла даьхкина ду. Аша хӀокху хьуна шаьш согласительная комиссия йой, оргкомитет йой бохуш дӀадолийча, шайн юкъахь тхо дац, хӀара уже шуй хӀара ю, хӀара общий хӀара яц, тхо арадовла ду деча. Вай цхьана дехачу довлийтийша аьлла, Ӏелим Пашас арадаьккхира и хабар. И чу дахча хенахь, суна дуьхьал хиъна Ӏийна ву иза доху, валлахӀи, шен дуьхьал долу адам Ӏовдал хетар дац, и дуьйцуш дерг цхьаъ ду цунна доху. Просто и агӀо, и дуьйцуш долу цхьа хӀума дуьйцу, массо а агӀо карча хьара цунна доху. Иштта, хьо Ӏехалахь доху дуй, делахь соьга хӀинца аьлла, кхин ду аьлла, хьо мотталахь, хьо моттийта долуш, иштта, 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 ворхӀ-бархӀ агӀо, цхьа хӀума саттира цо шинниг чекхдаккха доху. И метта суна чохь хиънаш тешалш бу доху. ХӀа, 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 и шадерг цхьаъ ду ахь дуьйцург доху. Уьш оха чекхдолуьйтуш дац. Тхо маслаӀатана даьхкина ду, тхо хӀокху хьан ловзарш ловзо даьхкина дац. ХӀинца цо иза лелор ду, и шуьга дӀабахьа шуна хӀара видео кхана хьалайоккхур ю шуна, ца баьхна алахь дуй, кхин тхайна цец ца дайта, тхайна кхин ловза ца дайта, и стаг шарӀе веана вац шуна, цо жоп делла дац шуна. Ши де хьалха, сийсара, Ӏуьйранна. Тахана цхьа де даьлла, кхана Ӏуьйранна, ши де хан дӀайолу шуна цо и тӀе ца лаьцна. Оха хӀокхул тӀехь долуш долу некъаш, тхайн лело, тхайн болх дӀаболош бу шуна доху. Уьш шуна кхана цхьа кечам чекхбевлчехь гур бу шуна. Ца аьлла ма баха, уггар хьалха хӀокху Деле, кхеле дилла дезаш долу хӀума ца диллина а ма баха кхана доху. Уггар диканиг хӀун ду, Жамбулат? Шен бала боцург вац, кху юкъе ма гӀертийша, кхин хӀума дац. Я тхан цӀераш ма яха, я церан цӀераш ма яха. Оха цхьаьна цӀе яьккхине, хьайна хӀу а йоккхуш, цӀе яьккхина, дов далахь дов хуьлий, я дуьйна кхел ялахь кхел хуьлий. ТӀаккха шарӀе кхайкхара, гуттара а тхо толур ду бохург ма дац и. Тхайна хетарг оха охьадиллур ду, тхайн бахча охьабохкур боху. ТӀаккха кхин цхьа а галдаьлла хӀума ма дац. Нагахь санна тхо харц хуьлий, бисмилла, вай тӀелоцур ду. Оцу цхьана накъосто ца эли и, Финляндехь дуьйна, еса къамел еш вац, цӀераш йохуш, цхьа яккхий цӀераш йохуш, цхьа чӀогӀа, уьш кхеле хӀунда ца кхойкху бохуш цхьа. Цунах хӀун олу, цхьа эрна къамелаш яц, шарӀе хӀунда ца кхойкху, хӀара хӀунда ца дой бохуш цхьа. И вай дина долу хӀума дуй, и дӀасатеха гӀерташ. Къахьега ца оьшу шуна, хьо нахана вевзаш ву. Тхо а нахана девзаш ду. ТӀаккха кхидӀа а хенан йохалла вай тӀе кхаьчча ахь хӀун къамел до, хьоьга жоп муха доьху вай хьовсур ду. Ахь суна тӀе кхача дина ахь и деса къамелаш дуккха а, наха соьга кхочушдар валахь, нагахь сан кхачахь суна а кхочур ву хьо, хьо санна верг а. Наха вита-витина суна кхача мегаш вара хьо, бакъдерг аьлча. Итог хӀун ю? Хьовсур ду-кх, Дала мукъ лахь. Цхьана а сиха дац вай. Суна хӀун ала лаьара, хан, Жамбулат? И цхьа таракани забегаш яц, цхьаболчара моьтту цхьа конкуренташ бу кхузахь. Валлахь, вай цхьаьнца къийсалуш дац, вай я цхьа планомерно боцуш болх бу, алхьамдулиллахь. И болх хӀинца дӀабоьдуш бу, хьалха цхьацца бахьанаш долуш дӀа ца боьдура. ХӀинца вайгахь йолу статус ю, цхьаболчара хӀуъа баха, алхьамдулиллахь, и болх дӀабоьдуш хилчахьана, наха дуьйцург вай ловр ду, иншааллахь. Йо, цхьаъ вара кху чохь яздинера цо, сан Хамбиевс и бахара, Хамбиевс хӀара бабора цхьа, Жамбулат, ахь цхьа новкъа лийна бу. Хамбиев а, Хамбиев санна болу къонахаш бац кавычках. Цара аьлларг а, ца аьлларг а вай тергал деш дац шуна. Цхьа хенахь нах къахьоьгучу хенахь, и санна болу нахагара цу заманахь ла а дугӀур дара, гӀиллакх-гӀуллакх хир дара. Цара и сиз хаьдинчул тӀаьхьа церан цхьа а дакъа къамелаш дац. Иштта бу кхиберш а, цхьа шарӀе кхойкхий, ца кхойкхий, уьш а цу категори юкъехь бу. ТӀаккха тхан майралш юстахеташ болу нах бац инкогнито интернет чу а хевшина. Делахь тхо массарел майра а дац шуна, тхуна Дала деллачул майралла ю тхан, Дала деллачул доьналла ду. ТӀаккха тхуна луург хӀун ду, АллахӀ Дала нийсонан тӀехь чекхдовла лойла-кх вайна. Делан дуьхьа, хьо нийса новкъа тӀехь. Кхин ас сой бохуш яппарш вай хуьттур дац шуна. Дала делларг ду-кх вайгахь. И АллахӀ Дала шен луучун сов доккху и, шен луучуьнгара хьакъ оьцу и доьналла, и хьуьнар, и ийман, и собар. Дала вай лардойла вочунна. Амин. Иштта йоккхур ду вай цунна. Абдул-Малик, юкъ доцуш юкъ ма гӀерташ, чӀогӀа дика элира ахь, юкъ доцуш юкъ ца гӀерташ, дов сиха дӀадоьрзу дона. И дерзо ма деза, иншаллахӀ, дӀадерзор ду. ХӀинца бакъдийча, вай Дала хӀокху дуьнен чохь тоьхна оьмар чекхбаьлла дӀа ца довлахь, вай кхин а цу хӀуманна тӀера новкъара дӀа а даьлла, дог дика хир долуш дац цунна, я цунна юкъера накъостий дона. И хьалаьцна и чекхдоккхур ду, тӀаккха меттехь цхьа ву 25 шо ду бохуш. Иза непричастный стаг валахь, со кхета, и хила йиш йолуш дерг хӀун ду, нахана шадерг цхьаъ ма ду, эр кегарш хаза хезаш деш ду. Действительно, аренца 25 шарахь хезаш ду уьш, ну, и непричастный стаг валахь, он может это так видеть, он. Причастный стаг валахь, заинтересованный стаг валахь, иза хабар дийцар ду дона. Вай цаьрца 25 шо хан яц, нисса 5 шо хан эрна яйна вай барт бо бохуш. Цхьа дӀадуьйцу мотт хеташ адамаш ду моьттуш дона. Къоман дуьхьа шен хӀума юха а оьза, къоман хьалдоккхур ду моьттуш. Диканиг ойла а йолуш, 5 шо хан эрна яйна бакъдерг дийцича. ХӀинца а вай къахьоьгу 3 шо хан бен яц, ваьш кхунна гӀуллакх хир дац, и хен шадерг дита а дитина, ваьш къахьоьгу 3 шо хан бен яц. И 25 шо тхуна догӀуш дац шуна цара. Кхин цхьацца, ша мел ву цӀахь дуьйна, вай цӀахь пачхьалкх шен дуьйна, цо цхьа уьйриг юкъе хьовзо, цхьа эладитий уьйриг юкъе, цхьа девна дов дӀакхехьа, цхьа нах беза дона, цхьа хуьцӀ-хуьцӀилги хӀума юкъе таг озо цо, вай цхьаллиг цхьа президент, цхьаллиг цхьа ду нохчийн къоман къонах витина ма вац цу таг дона. И хенаш 25 шо хан яц хьуна, уьш-м пачхьалкх кхайкхина, эца пачхьалкхе, маьрша пачхьалкх кхайкхинчу хенахь, аса Ӏедал боху, аса юкъехь, аса пхьоьханехь гучуваьлча дуьйна ду шуна цунна гонах и хабарш дона. Уьш тхоьх хьан ма Ӏеха дона, тхоьх хьакхалуш хӀумаш дац уьш дона. Цхьаболчара муха ду хьажа, муха? Хьуна цхьаъ олу, суна цхьаъ олу, вай юкъера цхьаъ, декъашхочун цхьаъ олу. Бен вац, вай муьлхха нохчий бусалба стагана аьлчи, Ӏаддита олу. Хьан тӀетевжина боху, Ӏаддиташ, дӀадоьрзуш ду уьш. И шайна тӀе кхаччалц бен ца боху, Абдул-Малик. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шахӀид ду аьлла, билгалдаьккхина ду. Шен сий, шен цӀий, шен даьхни лардеш дӀакхелхина вуй. ТӀаккха оццу лакха Далла гергахь лакха дарж луш хилча стагана и сий, и цӀий, и даьхни лардан дезаш ма дуй. И оха тхайниг Дала мукъ лахь лардийр ду шуна. Оха шунига а лардийр ду шуна. Аша а ларде, шайн сий ларде, иштта шайн бусалба вежарий, шайн къоман махко сий ларде. ТӀаккха вай юкъахь цхьа а хӀума дац. Цхьана метте хьагайта оха бухтан бен меттиг, цхьана метте. Яц, юкъа хьаала, хьо меттиг чохь дӀа ма аллара, иза он опровержение ю кхо. Абдул-Малик, ша непричастный ву бах, цо валахь дика ду-кх дона, мохк мукъабалар муха го шуна бах, и оха дукхаза дийцина дона, оха дийцина къамелаш ладоьгӀча хӀума дона. Иш, ю отдельно дийцина ду, да, мула. Да, ха. Связь хилла, неоспоримый. Да, и Хамбиев хьакъехь къамел динарг хӀинца и Масхадовна вай, суна ца хаьа и вала гӀерташ, дуьхьал дала ала гӀерташ валахь а, оцу Гуьмсе чохь хилла болу тӀом буй, цхьана дийнахь лаьттина болу. Иза Масхадов дуьхьал хилар дац. Иза тахана бохкабеллачарна дуьхьал хилар тӀом бу, и цӀа далахь, шолгӀа далахь, и хилла маса де даьллачу хенахь, со Масхадов волчу чуьра ара, массо хьадуьйла аьлла тӀе а кхайкхина, Масхадов волчу кабинет чуьра араваьлча цхьа, иштта еха уча яра цуьнгахь, цу уча чу хиъна Ӏаш вара, и Хамбиев вара. Кхин вукху шен цӀе ца йоккху ас дона, шен вочу ву дела дона. Хамбиев хуур ду шен цӀе чохь хиъна Ӏаш мила хилла. Шай цхьа беной бара цуьнан цӀе хевшина Ӏаш дона. Гена ву, Жамбула, дукха хилла. Уьш нис аца учи чохь бара, уьш даже дац деш Ӏаш дона. Со чу вана, Аслан, ас дона, уьш хьабахкалц, собар ден ара аьлла, со учи чу араваьлча, чу хиъна Ӏаш бара уьш дона. Со цаьрга дӀахьажий, Мухьаммад тхойши ма иштта цхьа гергара вевзаш вац, цхьа вовшах вевзаш вара. Суна цунна Тунцхой, Бисаев гӀар бевза, уьш тӀе меттах лулара беношца гергара долуш хилла а бу. Тахана цхьа бехке дуьллуш къамел дина бах цо дона, тӀаккха цо и де дара хьуна цо дуьйцург, ша балкон тӀехула ара а хьаьжна, гӀурр аьлла дӀабевдира бохуш бала, и мажош йолу нах цара дина къамел дуй. Аса дийнахь ша тӀехьа Ӏаш вара ара а ваьлла, дӀавахар дийца деза цо цул ле дона. Аса хьалха кӀенташ, мажош йолчу кӀентан хьалха аравала а ца ваьхьа дона, Масхадов волчу а. Аса эччуьра араваьлча, аса кӀенташна, и хиънехь Гуьмсехь и лаьттина шолгӀа кхоъ де дара иза. Уьш цхьа гӀо коча гӀур болуш бара цунна, аса сайна паччахьан кертахь дона, президент кертахь сайна зулам ца деза, аса хаа ца хаийтира эччу. ДӀавахана ваьлчул тӀаьхьа. И хилла ма хилла бохуш хабар эцу юкъа а деана, чӀогӀа марсабаьлла хьовзийра и кӀентий дона. Цунна хабарш хӀинца, хабарш ду уьш, хабарш ду. И зама дӀаяьлла ду хьуна, тахана хӀокху лелаш дерг баьхчий гуш ма дуй вайн, хӀорш муьлхачу хьолехь бу, вешан муьлхачу хьолехь ду. И хӀума дийца йиш йолуш вац, и нагӀо ца дела. Хилларг вац, ца хилларг вац. Уже ша дийга дина ваьлла, цхьаъ и ду. ШолгӀа делахь цара элира боху, Нёцпанимус ца бац, цхьа кхечо элира вац цунна. И цара боху бохуш къамел дара нийса дац шуна. Им дац, цигара вай тӀама хьаоьцуш дац, хӀунда аьлча уьш ша ямарта тӀехь, эшчун тӀехь, вон мел сифат гучубевлла бу. ТӀаккха уьш цитировать бара, суна иза ду. Абдулла, царна эхь ма ца хета хӀинца дечара, суна ца хаьа, и муьлха ойланца бу, я уьш хӀун нах бу, хӀунда аьлча шен цӀарца боцучу нах хӀокху чохь дийца аьтто баьлла, и хьахийна хилча, цхьана агӀор вай хӀума емал дан гӀерташ дуьйцуш ма ду иза. ТӀаккха иза, цуьнца хилла волу ши накъост а, эцчу тӀехьа ара а ваьккхина, и тӀехьа меттиг ю яц хиънехь, уьш эцчу бу бац хиънехь, эцчуьра уьш вохуьйтур вацара и кхоъ догӀу. Сайна хууш ас ала а ца аьлла иза, хӀунда аьлча цул хьалхара деношкахь цӀий а Ӏаьнна, оцу Гуьмсехь догӀу, эцчу дахана, хӀинца президент кертахь догӀу, юха девнаш оьшуш дац, я товш дац аьлла догӀу, маслахьатана со вист ца хуьлуш Ӏадина тахана, цо хабар дийцахь, гӀуллакх доцу хабар дуьйцу со догӀу. И дӀадаьлла, тӀаккха тахана, вай хӀокху мидалш хьокъехь дерг ду, иза отдельно хьахор ду элира, иза и дийца лаьа суна. Друг чеченского народа бохуш мидал хезий хьуна цкъа нохчийн парламенто, утвердить дина, президенто указ даьккхина? Ю иштта мидал. Хили да, царна ешта жели да. Йо, иштта дӀасадахана, ша зезаг лепестокаш санна догӀу, жӀараш йолуш, рыцарь чести боху медаль юй вай нохчийн къоман пачхьалкхан реестрехь догӀу. Хезий хьуна? И суна гина яц. Со кхин специалист а вац по медалям. Стефанчукна дӀа ма елли догӀу рыцарь чести аьлла. Хьажал, и хӀума ша, вай КӀатӀе бохучара, и меттехь хазийта де шайн аз догӀу, ӀатӀе, хӀокху доцург ма леладе. Аша хаза нехан санна догӀу, аша шайн цӀарах лелош делахьара, шу шайн гӀуллакх дара иза догӀу, аша нохчийн къоман лелош дерг хаза нехан санна хьашт доцу хӀума ду аьлла, и нах бу цара совцо безаш берш догӀу. Вай КӀатӀе бохуш берш, уьш шайна тӀе кхаччалц бен ца боху хьуна цара. Вайх Ӏоттаделча догӀу, мискъал зарра хӀума шайх Ӏоттаделча дуй? Мискъал зарра хӀума Ӏоттаделча, хаза нехан санна мохь болий, адам дуьне духуш ду, арца долу олий, меттах бовлий нах. Цундела, шайн гӀуллакх доцу нах юкъа ма гӀерта, и чӀогӀа нийса аьлла Ӏабдул-Малик шайх. ӀатӀе шаьш деш гӀо даций, нийсонна тӀехӀуттуш даций шу накъостий хилла. ТӀаккха шу ӀатӀе бахар уже харцонна накъостий хилар ду шуна. Харцонна гӀо накъосталла дар ду шуна, аша ӀатӀе бахар догӀу. Вай Лавров Ва алейкум ассалам, марша вогӀу. Со дуьбевлла ву, белхавелла вац. Тайпан пхьамат волу. Жамбулат. И хӀинца чӀогӀа лахбелла кхин нах. Хьала чӀогӀа меттица къамел деш, эфир дӀаяхьа ца буьйцуш, эфире ваьлча, и аз хазийта лууш бара кхин. Уьш хӀинца хьагучу суртехь, я интернет дӀаяьлла церан, я полный жӀаьла дӀаяьлла церан. Уьш буьйцурш муьлш бу? ХӀокху эфирш йолчу хенахь чӀогӀа активный бара, цхьа шаьш дукхахьолахь, меттиг къамел дукхахьолахь, цӀерца ларис кхударчарна иштта хӀумаш наггахь бен ца олура. ХӀинца лахбелла кхин нах, гонан даьлларг ши-кхо шо бен дац. Къаьркъамал, сигаьрка оза, сигаьрка йохка цхьа хӀума, бахьана доккхий, авари йича дӀатоьхна, уже Украине бохуш, обнулять деш бу кхуьш нах. Оцу хьолехь ду вай хьал. И хӀора нохчичунна шен бехк хетийти, цӀахь вери, кхузахь хири, оцу хьал тӀе кхаччалц. Иштта вай нохчи къам дуй, оцу хьоле кхачар. Массарна а ша волчун бехк хета. Хьалха вай хӀара хӀума цхьа къайла боху ду, ца ду дац ца хоуьйтуш лелийчу хенахь, шайн юьхь гойтуш, шаьш муьлш ду хаийта гайта бехира. Юха цхьацца бахьана нисделла, юьхь гайтчи, аз хазийчи, уьш ю меттанаш дийцира. Юха итоге видео, интервью ян йолийчи, цхьаъ дацахьара, баьхьар бацара бохуш, хӀинца и дуьйцу. И ян бакъдерг аьлча, и вуно чӀогӀа вон сифат дуй, и мунафикъан сифат дуй, цхьа а аьлла ца магар дуй. Юха нехан мехаш хир ду. Валлахь, ас Дала мукъ лахь, лично со Ӏад виччарна, цхьаьна дега, я хӀиттана, я гамонна хӀума эр дац хаьа суна. Я аьлча а дуьйна, нийсаниг де ала йиш а йоцу хаьа суна. Оцу наха шайн чӀогӀа могуьйту, шайн луъург дийца. Делах кхерар дуй, и аьлча боьлуш хилча. Цхьа де догӀур ду вай массарна, гелар дуй, барам де ду вай массарна. Цунна аьлла ма-далара ша, хьахийна ма-далара ша, ша бала боцуш дӀадисина ца бу, понятно? И тӀекхаччалц дӀагӀоьртур ду вай. Цул тӀаьхьа вовшийн хьакъ дуй, хьадуьйла ду вай. Са дика вовшахкхетар бу хьуна. Ас нахана дӀасадийцича. Хьа, жима дукха хир бу, ваца. ХӀаъ, и хӀума дацара, Ӏабдумалик, хӀинца цхьа сахьт деш дӀа ца ерзийча яхлора, вайшимма 45 минот яла, цхьа 15 минот хан ю. Вайшимма по отдельности екъа чу кхуссур ю вайшимма, как обычно. Хедеш чу. Хьоьга микрофон эца ба. А, гуш дара сан, цунна велвелла ира сан дон. Ой, вай, телефон, микрофон эца еза. Декъаш вай, хьоьга дуьйцу дуккха ю. Телефон, микрофон, ваца суна. Са сялан томо лаьтта кхетта, кхоам болуш цхьа телефон яра, и мел информация яра, дӀаяла. Да, диканца меттахӀоттор. ДӀаяла номер. Ӏабдумалик, цхьаъ ву хоьттуш, Дирзат хуьлу, Дирзат ду, шайхина тӀе цӀе кхо, шайх Фатхьи Ӏабдурахьмани ши Иорданера, нохчийн маттахь аьлча, Урдунера олу цара шаьш шайн махках дуьйна. Урдунера ши нохчи вара ши дуьйна. Ӏабдурахьман гилмахо вара, Фатхьи зандакъо вара. ТӀаккха вай махкахь вевзаш стаг вара шиъ. Да, да, да. Иорданехь цхьаьний ваьхна ву и шиъ дуьйна. Жима а ву Ӏабдурахьман, дуккха ву Ӏабдурахьман, сел жима вара моьтту суна, цхьа шо валахь, сан хеннара вара хаьа суна. Фатхьи воккха стаг ма варий. Ӏабдурахьман, сан Фатхьи вейтина аьлла, и зорба арадаьлла хезна ма дуй вайна? Хезна а ду, гина а ду. Гина а ду, хӀинца долуш ма ду, и дахьа меттиг йоцуш дуьйна. Цунна дерг дийца бан валахь суна цхьа, цунна кхин хӀун дуьйцур ду? ХӀаза нехан санна, и хӀума дуьйцучо хӀуъу дуьйцур дуй ма, со наха и дийцина хилчи, таллам бина, тӀечӀагӀдина хӀума а доцуш, зорбане муха доккхур ду ингалс маттахь дуьйна, дуьне кхаьрдо. ТӀаккха и мел питана долуш хӀума ду иза, шен гергара нах ма бу, аса Ӏабдурахьман а бу Урдунехь, аса Фатхьи а бу. Ингалс маттахь кхеташ а бу аса Урдунехь болу нохчий, Ӏарбо маттахь, ингалс маттахь кхеташ а бу уьш дуьйна. И хабар ара а даьккхина, аша и царна тӀекхаьчча, и царна юкъахь питана хир дара те, я кхин дехьа-сехьа стаг лазор, вер-ваккхар хир дара те, дацара те, дац, хӀума а дац дуьйна. Юмаш ду-кх вайн тахана кхеле кхайкхар дуьйна. Зеламха тӀехь цо дийцинарг дуьйна, Зеламхаш мидалш елла бан, Зеламхас мидалш еллехь а, президент волуш, уьш елла дуьйна, Ӏедало шегахь елла бакъо йолуш, къомо шегахь елла бакъо йолуш елла цо, озабезамца еллехь, бакъонца еллехь дуьйна. ХӀокхо шегахь дуьйна, цхьа бакъо йоцуш, къоман викалат доцуш, озабезам а бац кхо беш беган, кхо беш бегаш ша тидаме лацийта дуьйна, йоцу мидал кхоьллина а дуьйна, оцу Украинехь дуьйна, со гайнаш, со гуш хӀунда вац шуна бохуш дуьйна, и мидалш йоькъуш. Ахьа ма-аллара, шо хьалха дӀаелира цо оцу Зеленскийчуьнга дуьйна мидалш. Черча хьо хӀулла нохчийн къам маьрша даьлла, я дуьйна нохчийн пачхьалкх маьршо къобалйина. ХӀинца хӀокхахь а елла цо, хӀинца кхин цхьа шо дер ду, тӀаккха кхин хӀун ю цунна йисина дӀаекъа, паспорташ доькъург ду цо хьуьлла. Курачийн гӀан ма декъар дуьйна. ТӀаккха мы граждане Чечни бохуш, и паспорташ лаьцна бакъо ер ю церан. Уьш дӀайоьлчул тӀаьхьа кхин хӀун юьсу цунна екъа, хӀума кхин хӀума юьсу? Най, декъаза нохчийн къам шу кхин цхьа а бохк бисам бахам буй шу сийлахь йолу цхьа а цӀе материально ма яц карахь дуьйна. Шу сий ма ду духкуш дерг. Пачхьалкх кехат, пачхьалкх гражданство, пачхьалкх мидал, къоман сий боху, оцу действительно къоман сий долчу нехан хьакъ долу мидал ма ю иза дуьйна. Къоман турпал боху ю, яхь боху ю, уьш дӀайоькъуш лаьтташ йолу мидалш дуьйна. Шу къоман сий ма ду и духкуш дерг оцу наха дуьйна. Цаьрга ма чӀогӀа дуьйна, бага хи эццаш, мотт кхобуш цаьрга дуьйна. Тхоьга Ӏа тӀаьхьа гӀуллакх доцург ма дела, дайша гӀуллакх доцург ду, бакъдерг дӀааьлча. И стаг нахана тӀехь бухтанаш деш ву, и нахана юкъахь питанаш деш ву, нохчийн къоман дуьйна сий дойуш ву, нохчийн къоман хӀума юхкуш ву. Аьлча вай хуьлуш ду дуьйна Ӏа тӀе дезаш дерш. Валлахи, дац хьийр долуш. Мидалш дерг а ша отдельно хьахо лаьара суна, хӀунда аьлча масийтта шо ма ду и хьехош хӀокху. Ӏийса вара кхузахь дуьйна, Мадаев дуьйна, Дала гечдойла цунна, оцу лаьцна болу йийсархоша и обмен еш дуьйна, хӀоттийна вара кхин Джоварс дуьйна. Цо мел дукха бехира, мел дукха яздира цо дуьйна иза. Ай нах бохуш. Язна сан нахана юкъахь везаш волуш, цӀе а йолуш, дош долуш стаг ма вара иза дуьйна. ДӀавели кхин дуьйна, тохка лурчух дуьйна. Дала гечдойла цунна. Амин. И саннаш, амин. И саннаш кхин дуккха а бу, и суна ца хаьа дуьйна, валлахи, билла. Оцу стага хӀун до ца хаьа суна дуьйна. ХӀун ду хаьа суна, яхь йолу нах Ӏад Ӏа, оьзда болу нах Ӏад Ӏа, эхь мел доцуш гонах а гулбелла, цара цхьа движуха создать дина. Иза, Ӏа ма боху, видимость ю иза догӀуна. Цхьа баккъал хӀума тӀе хӀуттий догӀуна, эццехь догӀуна, духур долуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча и мидалш дӀайийкъарх, Ӏа ма боху, хьайиллехьара ша дан делахь, жахьу кхана йий иза, сийди кхана йий иза, терго йи кхана аьлла, цхьа хӀума хир дара цигахь догӀуна, хьайиллехьара догӀуна. Суна муха хаьа, вашин профессиональный оценка елчи, ни к чему не обязывающий посиделкаш. ТӀаккха мы требуем, мол, цхьана а чулуш заявлениеш ду, цхьа кӀира хьалха. Мы требуем, бохуш ду, ло тхо меттиг бохуш. Лур ю аьлла меттиг ю. Суна Жамбулатна цхьаъ болу меттиг лур ю аьлла дац, нохчашна лур ю аьлла ю. ТӀаккха вай я гуттара бохуш ду, дӀадуьйна меттиг ю, хӀара ду, болх бе бохуш. И аьллачул тӀаьхьа мы требуем бохуш къамел ду, на опережение деш ма ду. Дика ду, требовать до аша. ХӀинца охьа а хевшина цхьа кӀира даьлча, тхо уже официально тӀелаьцна ца бохуш ду. Цхьа логика яц оцу хӀуманна чу, цхьа хаотично лелош хӀуманаш ду. Иза хӀума планомерно шу болх беш делахьара, вай уже 25 шо даьлла махкой. 5 шарахь университет чекхйолу. Боккъала хӀума сагатдеш болу нах эфир ладоьгӀучул тӀаьхьа. Диланаш, хьеха чу а лой, международные отношения, политический, массо а кепара конфликтологи, международный массо а агӀор ду нах. Вай хьолан, тхо правовой, шарӀанца хуьлий, кхузара законца хуьлий, хӀара хӀума хьан нисдара, деша а довлий шу сагатдеш делахь. ХӀокху эфираш чохь ца Ӏаш болу ду. Тхо дистхилахь, бен вац шуна, дия агӀор. Тхо дӀадистхир ду, тхо шиъ-кхоъ. Уьш тхоьга хьабистхир бу. Кхунах цхьа а питана хир дац. Питана деш шу ду, хӀокху чу а ховший деш шу ма ду. Я царна тӀехь хӀиттина дац шу, я тхуна тӀехь хӀиттина дац шу. Я шайна, я нана долуш. Аса муьлш бу шайна дика хаьа шуна. Без конца, спортивный интерес йолу нах бац охьа а ховший. Тхуна оха хӀун леладо хӀун дуьйцу хаьа, царна а шаьш хӀун леладо хӀун дуьйцу хаьа. Юккъа дохкуш шу дац, дуьла деша гӀо. Юха тхоьга а, я Жамбулатига, я цхьаъ болу ницкъига, я Сайханига, бен вац, я дехьачега цхьа а къамел ца дойтуш, аша хьа а лаций ду, дола де. Дрон хахка шайн лаахь, торпеда хахка бен яц шуна. ХӀунда аьлча тхуна юькъаш кхаьчна ма яц и. Ну, хӀара де, хӀара ма де бохуш, бесконечно хьехарш дац, шайн доцу хьекъалца. Шайна кӀорда хан ю шуна. Абдулмалик, хӀинца хӀокху хаттарш, Муслим Чебиловский, Закаев, дӀа ма кхетта, всё-таки баа Байсангурс. Я аьллачун хьайн балахь бух хьабалабе, тхуна и гина дац. Вайна ваша Муслиман кхетар вац цхьаьна иза. Муслим ша лур ду, суна эшахь жоп цунна, церан бистана, вас тибу цара лур ду. Церга хатта деза. ХӀа, и цаьрга хатта деза. Куьг дара кехат тӀехь цхьа шеко йоцуш, и цхьаммо дечкъош дац, и цара шаьш хаттар дича тӀечӀагӀдина ду, Идрис куьг дара цигахь, начальник штаба БШМ ду. Всё, тӀаккха кхидӀа дерг дӀакхетта боху, иза бакъ дац, суна хууш. Важа хӀун ду, Басаевс гӀазкхий къайлаха долу Ӏедале агент хилий боху, Адам Адамовс доху. Дискредитация Чечни цо динарг, цо динарг цхьа дискредитация Чечни дац, цо гӀалашна хила там бу. Иза шена гучу кепара, цо ша дина къамелаш ма ду шорта. Если ша преступник валахь, ша террорист валахь, ша къобалдина тӀелоцу, ша йина методаш террористический, аша Нохчийчохь догӀуна тӀе бомбанаш етташ, больницаш, берий, бошмаш, школаш хӀаллакъеш, бераш дойуш, баккхий нах бойуш, и белхаш бинарш аша террористаш, преступникаш бу аьлла гӀазкхий, аша тӀелацахь, ша хилар тӀе а лаьцна, ша шена йоккха хила хьаэца кийча ву аьлла цо догӀу. Суна хаьа, Жамбулат, Шамайла, Хьамзата, кхидӀа болу вай къонахий буй, хьалхабевлла, тӀаьхьахӀиттина. Цара оцу гӀазкхаша къайлаха Ӏедал дац. Царна хӀун дина хаьа вай? Мама бахийтина. Бахийтира, иза нохчий къоман къонах ву. Къонахий гӀалаташ ца хуьлуш ма бац, и къонахий эвлаяаш бац. Уьш Къонахий бу уьш дона, геройш бу уьш, турпалхой бу. Церан гӀалаташ хуьлу. Церан гӀалаташ хиллера аьлла, церан къонахчалла дӀа а ца долу, церан турпал цӀе йожа а ца йожу дона. Адам хилийта терра гӀалаташ ду уьш дона. Кхин хӀума дац, амма царна луьйш верг ву уьш, агенташ бохуш верг. И хазна ясан зуламхо ву, и сацо ву уьш. И Шамил ма ву эцу ченал хьаьрчош, Зелим кху ченал хьаьрчош ву, Хьамзат ченал хьаьрчош ву. Суна, со цецваьлларг, со новкъа дерг хӀун ду, хӀун метта Европехь инзаре дукха накъостий бу оцу массеран вай цӀерш йийхина болчу къонахоша, накъостий, гергара нах бу кхузахь дона. Цхьана дас хьаерза, хӀей, аьлла дуй, иштта ас ма боху дона. Ала ма олий вай, дош даши дош хьаерза, хӀей, олий. Цхьа да вист ца хилий-кх дона. Юй, ахь юьйцург аьлла дона. Цхьа да вист ца хилий-кх дона. И дукха инзаре. Бахьана, цу бахьанашах цхьа бахьана ду, цхьаберш пенси бахьана бу. Просто шен гӀийла доживать веш. ТӀаккха цу ара хӀума ца аьлларг яц. Вай цунах кхетар ду. ХӀокху ара хӀума ца дуьйцуш, таппелахь тӀаьхьа дуй, шен доӀа деш. Вай сийлахь хьо. ТӀаккха нормально ду. Дика ду. Абдумалик, хӀинца йисан кхин цхьа 4 минот хан ю, вайн сахьт хьалдуза, вай цхьа дийца доккха хӀума делахь, вай сахьт тӀехдолуьйтур ду. Вай дӀадерзо. Вай шу муха деза, а? ХӀинца тӀаьххьара, дӀа а ца тоттуш, Дела Адам дӀавала Дагестанца юкъа. Хьажа, микрофон яц, эхо йолуш ю, аса а микрофон яц, ваша телефон шийта хьисин, юха эфире вала веза. Шун деш нахана бакъо качество еза. Илла-билла ладугӀуш долчу. Микрофонаш Ӏаьтта ца Ӏаш, кхоьруш догӀана, диканаш камераш эца еза моьтту суна, наружный тӀе тосуш догӀана. Я телефонаш бакъал чӀогӀа диканаш хила еза, качество хила. Не, хӀинца iPhone яла, тӀаьхьара юкъа яла иза Android яла, дика ю, дика тянуть ю цара. ТӀаккха вайшинна хьуна уьш безар буй те, муьлш бу уьш догӀана? Спонсорши? ХӀа, эфир дӀайолале догӀана, хьажа тӀера хьацар хӀума дӀа а доккхуш. Мотор олуш ба? ХӀа, цхьа горга бу юьхь тӀе а Ӏуттуш болу нах бац догӀана. Дела, Курочкинарам лаьцна барон вай, хаза хеташ бохур барон. Просто вай ца лоцу, кхо Курочкинарам буй. Вай лаьцна ца беза хӀума. Уьш уже лаьцна вай тӀаьхьа дисна до. Уьш уже лаьцна бу до. Дела, баларх ца лоцу томехь. Ӏодуьйцу, вай къамел ма де бара цу хӀума догӀана, им тур долуш саг хьан ю догӀана, ша ю гражданин. Адам, Адамов, валон садаӀа ватан, болки ватан, ну, всегда, на, байли вел. Басаев юьйцу меттахь. Давай, Басаев оправдывать вой, хьоьга дӀаелла догӀана, таг шена магар къахьегга къа догӀана, Басаев догӀана, маӀар меха хир дац хӀинца ахь дуьйцуш догӀана. Вахана кхи догӀана, Дагестане вахана, кхидерг дина, иза Дагестан йоцче вахана, хьуьлла Кисловодске, Будённовске вахана иза догӀана. ХӀун де бахьа хӀинца догӀана? ХӀокхунна цунна гӀенах гина гича лийр волуш ву, да, витан да ваккха. Оцу цхьамма аьлла, шу муха аьлла, веза, комментарий цхьаволчу тӀома язъе, цхьаволчу делла и Дала. Ичкери йолчу хенахь маца леш дарий, и дарий, важа дарий бохуш. Ца чӀогӀа хатӀ доцург эли цо, хӀинца хьайна дӀаэа аьлла. Делахь мецхилар волу ду шун кӀентий. И сий дайна лелачул. Дела вазвар ду. Мацалла лелара, Далла гергахь дерг ду шун, могушалла дерг ду шун. Сий дайла Дала лардолу. Амин. Абдулмалик, тӀаккха вай коьртаниг кхин цкъа дӀаязош хьалха санна. ХӀинца уже гуш ву ша ма вара. Гуш ву хӀинца Адамос дуьйцург догӀана. Так, Пригожина шу начальник ву. Пригожин шу начальник ву. Хьажал, и Пригожина кхерам цӀахь болчаьрца догӀана частная арми ма ю, цунна цхьаьна а кхаьчна, вовшех дов далли, Путине дуьхьал валли, цхьа бертахь бара-кх уьш догӀана, цу хенахь вай яздина статьяш ю, цу хенахь вай пасей чохь дина къамел ду. И Пригожина оцу Москва тӀе волавеллачу хенахь догӀана, шу догӀана гӀартат мича тап дӀа ма йенера шу, шу хӀун хилира? Хи чу гӀаж тоьхча, пхьидарчий санна гӀартат ма йенера шу догӀана. Шу шефна а хӀун хилира догӀана? ХӀинца хӀун хуьлу те бохуш догӀана, шу бага хьалаьцна даьхна ма дац шу хӀетахь догӀана. Оха ма дӀакхайкхар дира, и хӀума эцу хийцалахь догӀана, эцу ван Нохчийчун коча гӀур бу уьш догӀана, кийча хила уьш догӀана, аьлла, и хьан гӀуш дахьа а ца даьхна догӀана, шайн ледарло ю. Инсан вай хӀунда аьлла, муха аьлла ца гӀуш, сагатта бу уьш. Гадайте дальше, цхьа а проблема яц. Цу хенахь дона, единственный дона, цхьаъ болу ницкъ бу-кх, политический ницкъ шеха, кхо Ӏедал ду вай аренца дона шаьш, Ӏедалш ду бохуш, кхин дуккха нах бу вай, политикана тӀера цхьа ницкъ бу, и хӀума керчий, ца керчий аьлла хьал тӀехӀоьттинчу хенахь, цунах дона шен цӀарца догӀуш дага а девлла, хӀара дой вай аьлла дона, до вай аьлла, йистхила яьхьнарг цхьаъ болу ницкъ бу-кх дона. Ала дезарг аьлла, дан дезарг. Абдулмалик, муха аьлла, аьлла тӀехь чекхдер долуш. Вай чекхдер дуй кху тӀехь ду, довлур ду вай, ду аьлла. Чекхдер ду. ТӀаккха, тӀаккха. Кхин цхьа хӀума а ду, хенан йохалла, хӀинца и хӀума шаьллош бу нах бац. ХӀинца цхьа къайлах-къулах, и царна тӀаьхьабевлла нах бу. Вай Дала мукъалахь, вай олур хуьлий, шуна цхьа а преследование хир яц шуна. Шайн луъург дийцалаш, хӀунда аьлча хӀора адамо къайла охьа а хиъна, шен доьзал берг хир ву, боцург хир ву, ну, гӀай меттахӀотту адам хила деза, цхьа чу а комментарий. Ша шена и даржа делла стаг вац, цунна цхьа а наказание ца оьшу шуна. Шу боккъал цхьа ала лууш дуй, хаза шайна цхьа тӀегӀа еза шуна. Хаза зӀене довла. Метта хадда зӀене дезаш вай кегий нах бу шуна. Ша хӀун дийр дара, ша муха хӀун эр дара, Делан дуьхьа бу-кх, АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. Муха хӀун ду, тахана дийца йиш ерг а ду, дийца йиш йоцург а ю, но, алхьамдулиллахӀ, суна дика хета, и къайлаха хуьлуш вочу хӀумаш ца яздеш, дуккха а дон вежарий бу-кх зӀене белларш. Тахана вай ма-хетта аьттонаш бац, вовшах беттал аьттонаш бац, я таронаш яц, амма дог-ойла, ша деш долу доӀа ду, алхьамдулиллахӀ, кхачам ду хьуна. Хьуьлла и вай дуьххьара тӀам дехьа, шолгӀа тӀом болабелча, йина дуьхьало кхиъиг, хӀуьттарца викам йинарг, нехан санна армеш йолуш, копейкаш дӀалуш йолуш, могӀарехь лаьтташ эскаро бина бац тӀом, добровольно бина бу. Так что, кӀентий, са ма гатде. Добровольно ду шуна мел дерг а. Къайлаха яздеш йолу шен оцу хӀуманаш а добровольно ду шуна. ЗӀене а ваьлла, хӀун далур ду? Или же реза боцурш ду хьуна. ХӀара нийса ца хеташ, хӀара ца хеташ, дика ла а дугӀий, кхета, кхета, делахь, ас шайн некъ лелабе, оха тхан некъ лелабо дӀалелаш. Иштта хила деза аьлла хета суна вайн юкъаметтиг. А кхидӀа ерг, это уже не для нас. ХӀокхахь Мухьаммад ву, Дала гӀазот къобалдойла вай паччахь лаьттан болчерий, Джовхар, Зелим, Аслан, тӀаккха Амир, Шамил, Басаев, кхидӀа мел берш муджахӀидаш. Амин эр ду вай динчу доӀана, дикачу доӀана. Иштта дезаш дара массара. Амин. Амин. Хьакъ нохчочо дона. ТӀаккха вайна кхидерш вай юкъахь къоман цӀарах лелаш болу наха дийца а дуьйцуш, хӀумаш вай саца ца дар ду-кх. Ӏад Ӏайш боху къамел вайна дукхаза хеза ду-кх, Абдулмалик, хӀинца вай кхеле довдоьлчи, Делан кхеле довдоьлчи Ӏад Ӏе баха. Цхьа хӀума дан доьлчи Ӏад Ӏе баха, хӀуъ дичи Ӏад Ӏе баха. Вай Ӏад Ӏар дуй те вайн бале делларг дона? Массо а хенахь Ӏад Ӏе, Ӏад Ӏийча хӀума хийца ма ца ло юха. Вай къонахашан цӀерш харц а, вай цӀерш йихчи Ӏад Ӏе баха дона. Шаьш Ӏад Ӏаш бу. ЦӀахь кхерам бу, цӀахь массерий бу кхерам бу, массерий нах бу цӀахь дона. Вай Ӏад Ӏар дуьхьале цкъа шара Ӏад Ӏийр, цул тӀаьхьа жима дуьхьало я буьйлур бохуш, дуьйцур ду моьтту хьуна вай деллачул тӀаьхьа. Юха хаттарш хир ду, тӀаьхьа долуш, чкъор дац вер, веза дер, цкъа шара Ӏад хӀунда Ӏийна те? ХӀун деш бара те? Масийтта хаттар ду кхузахь лелаш, Ӏад Ӏе олуш дерг цхьаъ ду, шу хӀинцалц мичахь дара, кхин ду, цхьаьна дан ма дарий вай мичахь дара хӀинцалц, цхьаьна доцуш цхьаъ ца лелаш ма ца Ӏийний вай ду. Ас боху, гу ду хӀара, хӀара. Муьлхха йолу хан санна, хӀинца Майрбек вачига ву, историк. Да, чӀогӀа датан шумаш яздеш, хӀора дийнахь хӀун хилла аьлча санна, тарло кхунна оцу яздеш истори юкъахь. ХӀинца Европехь мухӀажирш дӀа а бахана, политикаш, мухӀажирш, муджахӀидаш, муьлш бу кхузахь, мел берш буй кхузахь, просто беженцаш. ХӀара юкъа яздечу хенахь, хӀун яздо те? Дела, хӀара история дуьйцучу нахь чӀогӀа хаза хир долуш ма ду хӀара дона. ЧӀогӀа хаза хир долуш ду. Тац. Ну, хӀинца-м хьалха санна къайлаха вай ма дац, хӀинца меллиг интернет чу, аьлларг дийцина, меллиг дан ма ду. Дела, хӀинца хӀокху заманахь дан хӀума ма, хӀара вай деш долу къамел кхидерг интернет всё помнит олуш, цхьа хӀума ду кхин юкъадаьлла кхел хӀинца дона. Долуш ду, ХӀокху Закашевца къамел хӀунда ца до боху хӀокху, Махьмуда жоп делла цунна дона. Ца доккху. Шуна цхьа а хӀунда ца до дона. Ца доккху дона. Къамел дахьара ша дика къаьсташ ма дарий ладугӀучарна дона. Къамел ца до, кхеле ца воху. ТӀаккха оха дина белхаш довла даха а гӀерта, тхо-м цунна цхьа а белхашна новкъарло еш дац. ДӀаяхийта ворда аьлча, оха тхайн ворда дӀаяхийтина, шениг дӀаяхийтахьара ца дона, тхуна когаш ца туьйсуш. Вообще дага а вогӀур вацара, багах воккхур вацара. Вацара къоман хӀуманна тӀе кховдалц дона. Оха ваккха ма ца ваьккхина. Хьажал, тхо хӀо чохь мел дала. Юха а Пригожин аьлла, цхьа хӀинца шаьш цхьа юьйцу моьттуш, цхьа ледара Пригожин, юха цул хьалха референдум дехира. И референдум кхана хӀокху дуьнено йича дона шуна маршо ло аьлча, ша-ша е бохуш хьалха дендеш ма ду шу, юха бахьбетташ. ТӀаккха ца кхаьччана ма бехк ца буьллу, хуьттаренаш гӀертача, шен хьекъал декъазалла, цхьа хьуна подколаш гӀерташ болу нахий, вай маца хьахийна и нах. Никогда вай церан чуьра хӀума дуьйцуш, я церан доьзалш буьйцуш, я церан дона дегӀан сакхташ дуьйцуш, я церан суьрташ тӀехь дона кхардамаш беш, цхьанна меттехь алийша гиний шуна дона, протекторат аьлча, Горская республика аьлча дона, цо дӀааьлларг дона, мага а деш, лелачу хенахь дона, идолопоклонникаш аьлла вай дона. Оцу хӀуманна цӀе тӀехь лаьтташ ву со дона. Соц тӀера аша хьо бакъ вац. Ахьа аьлла, аса аьлла. Ас аьлла, ас аьлла, хӀунда аьлча кумир йина болу нах бу, уьш идолопоклонникаш бу. Шайн цӀу хӀоттийна. Йо, тафсир дан деза, цу лакхе. Вай тафсир ца дичи дона, вай дӀайоьхна гӀаж хилла хьалаваьлла таг велира волуш цхьа хӀума дара вай хьал баккхийча, и ду цхьа хьал хьалаьццаг. ГӀаж дӀа а йоьхна дона, цунна гона хьийш дона. Цхьа хӀума дан мегар дара, хӀинца Австрия ма вуй. Хьо Франция ву, гуьржи сампрокете ма вуй цунна. ТӀаккха иза хьо ингалс пачхьалкхехь ву. И шен цигара дӀавола вен вац, дӀай-саьтта леза. И лорчу ма буй цигахь, бола а база. Интересно, ду, цигахь хӀунда ца юьйцу президент Ичкери? Асланов, хӀунда кхин веган цигахь бан боху, баьхкина, кхузахь хӀунда ваьлча? Ну, цигахь дона. Бакъдерг цо мичча дичи вай хӀума ца боху, Абдумалик. Не, ас боху, хӀун ду, цигахь хӀунда ца, вай цигахь шу даши? Да деза вай цига хьал. Хьажа, Папуа-Новая Гвинея яц, цига ван, цигахь дайчи мегар-кх цо вайн дайча дона. Признать дайта, вай пачхьалкхан некъ била, маршо йила дона. Вай мегаш ма ду иза, вай хӀума ма ца боху. Хьажа, мел хила долуш, хила долуш аьлла, и англичанаш. Бахка а баьхкина, вай долчу буру а тоьхна. И договораш французаший, англичанаш хьа а эцна. ХӀинца Горская республика качать еш ву. И Горская республика мухӀар таӀийна хьайиллина ма аьлла дуй? О, 200 шарна неш пхадош ян уьш хьабоху. Эда. И ду хьуна, Тапа Чермоевс царна доьхкина долу нефтяной акцешна зайла тухуш ву иза. ТӀаккха хӀун боху цо, Оццул генаран ду аьлла ца хета суна, но это 300 миллиард лур ду бохуш бацара. Вот, хьажал, суна ма боху, 300 миллиард, вахьа гӀошна гӀош, хьажа дӀалаьцна мохк бу, дайан адам ду, бохина, йохина гӀаланаш, ярташ ю, я шилма дина террористы, ваххабисты, хӀу бисты, хӀу исты хила дон Ӏаш, хӀу меттехь нохчийн къам ду, жим хӀокхахь дардацар долуш а дон, муьлхха къомах верг дӀахоьцу хӀокхуьнан Ӏедалш, вай нохчий дон, цхьа луьра чу вуш вукхара дац, махках бохуш нах бу. Цу къа вахе дон, хьо цхьа хьалле дечиг шот гине, цхьа йоккха тӀох тӀина дӀай-сай тухуш. Чот етташ Ӏашар вай нах бу дон, хӀокхул ахча догӀу вай. ХӀинца декабре вай вовшахкхаьчча, чохь болу лордаш бац, кхо-виъ лорд ма ву чохь лелаш. Деш ма доцу, тӀасайчохь. Церан хатта деза вай цунна. Хьавел лорд аьлла дуй. Ай, чохь вай цхьа ши доттагӀа вуьйцу, Уэльский лорд, цхьа хӀун аьлла, Йоркшире лорд. И тха цхьаъ ву цигахь лела. А, сабуни, Абдумалик, цхьаъ мила ву хьуна, эчхьа дашо дала, и цхьаъ бывший пастор ву, хьан цу чу лорд вай доттагӀа дон. И мила вай доттагӀа аьлча, доттагӀа аьлла, кхаьчна сразу такфир де дон. Ну, эчу хьайиш вайн вевзан ву, иза знакомый. Иза вешнаг вац къийна волуш. И пастор ву? И бывший, хӀинца воккха политик ву, ну, молодости, хьо цхьана Африкехь пастор, шен керстий. А, молодости, по молодости, гундийта. И суна цхьа цуьнга, и вай Ахьмад воккха кхеле вохуш цхьа пастор кхеле дӀавелча дара те дон. Дела, цуьнан кхеле дац, но и харцо сацо ала везар вай, махкахой. Харцо аша сацийнаш, кхуьнан ду шуна цхьаьна цӀераш ца йолуш. Вай вовшийн сийлар дан дезаш дара вай. И тагга суна цхьа а ма хаьа, реально действующий ницкъ буй. ХӀара хӀума ловзарш тӀера дӀадаьлла догӀна. И мохк маьрша а баьккхина бохуш, вайна а дуьйцу цара хьуьлла милице догӀна, Прибалтикехь ву-кх церан цхьа Мухьаммад бохуш цхьа накъост догӀна. Ву суна кхерамаш кхуьйсуш вай, хьуна кхерамаш тийснарг. Цо бах, хьажал, и нах хӀинца вай Ӏад ца Ӏа бах. И меттехь вай хӀара болх бина а баьлла, хӀинца гурахь догӀна, вай эччу цӀа даьхкина а дац вай, пасечуьра. Вай арайоккхуш публикацеш кӀелахь, и таг ву-кх Мухьаммад. Это подсудные люди бохуш. Ӏаш буй уьш тӀаккха Ӏад догӀна. ХӀара тахана кхеле хӀунда кхайкхина бах, и шуна гуш варий догӀна, тхуна ган ма гой и догӀна. ТӀаккха и накъост, ас вуьйцур ву шуна, соьга министр иностранных дел дарж хьаэца бохучу хенахь догӀна. Ас и ца оьцуш. ТӀаккха со политика къехка моьттуш догӀна, министр образования бехи, аса юха эцу коридор чу хиъна Ӏаш волуш вара и догӀна цига, неӀаре хӀуьттуш догӀна. Иштта шозза дарж хӀокху хьан ца эцна аьлча, муха ца эцна, ша ма оьцур дара, элира аса Мухьаммадца Ӏа догӀна. Цундела эцна цо долуш. Эца ма эций, юха шо даьлча ду, ши шо даьлча ду тӀаккха догӀна. Ас ма аьллера догӀна, хӀара тахана оцу стагана юххехь болу нах дукхаберш, хьалха догӀна, шен вашас Ахьмадца лелла варий, шен цхьа хьанехь цуьнца хилла варий, телефон тоьхча хьан ца оьций, цӀераш ма егӀа олу вай, хӀунда ца йогӀуш ю вай цӀераш догӀна. Апти догӀна, ша Жамбулат дӀаала цӀа Ахьмаде, вай цаьрца девнехь долу хан ю хьуна иза, вай и легитимность къуьйсу хан ю, шегара телефон хьан а ца оьцу, хьаэца аьлла, хабар дӀатухур дара ас, кхетор дара ас бохуш. Сулумхаджиев Апти, шайхи, маслаӀат ду аьлла, шега хьоьга ас маслаӀатана юкъа ваьккхинера хьо шайхи аьлча, ца ваьккхинера, диканна ма вахний ша догӀна. Диканна вахнарг тахана цу юххехь ву-кх. Хьажал, и Апти, ийши телефон хьан ца оьцуш волу, тахана министр внутренних дел ву иза. Бакъдерг шена тӀевеача догӀна, преступник хьалхочо вац иза догӀна. Вене а веана, со меттехь ву хьуна, аша соьга хӀун де боху, хьадуьйла шайн барт хаттам байша аьлча догӀна, тӀе ца вогӀу министр внутренних дел. Ну, хетахь догӀна, шега телефон хьан ца оьцуш бохуш волу, цуьнгара хьаэций, кхечуьнгара, кхочуьнгара, и нах гулбина вайна цуьнан гонах. Суна дика хета уьш цига дӀагулбелла, Абдумалик, хӀунда хета хаьий хьуна? Цуьнца богӀуш болу нах бу цига дӀагулбелларш догӀна. Уьш цхьана метта дӀагулбелча, къаста атта ма бу уьш догӀна. Кто чей друг догӀна. Дела, уьш дӀагулбелча, ца гулбелча, вайна дац царна, Дала бакъдерг дийр. Цхьа пекъарш ду, бакъдерг дийр дац. Цхьаьнатернаш цхьаьна гулло. Уьш дӀагулбелла дика а ду, уьш бевзина дика а ду. Хьоло, тӀехӀоьттина хьоло бен адам ца довзийта. Вай цӀераш йоьхуш, вайна цхьа боьха баганаш йолу нах те борша кочу туьйсуш, я те борша йоцуш кочу туьйсуш догӀна, масийттаза дӀадехьа цара догӀна. Вай-м тохка, я аша я багош дӀасаце, я шу цӀераш хезар ю шуна аьллачул тӀаьхьа сецдара къамел догӀна. ХӀинца юха догӀна, кега ца деш Ӏаш дац шу догӀна, кхидӀа кегор ду вай делахь. Кхел хир йолуш ю шуна, шу кхеле дахкор долуш ду, иншааллахӀ. Жоп доьхур долуш ду, иншааллахӀ. ИншааллахӀ, дукха. Да, иншааллахӀ. Диканиг хилча, диканиг лаьара, амма хьуна товкхий дош хилча, Ӏад тӀеелча, бовш хилча, тӀеловш ду вай. Дов, кху там яц ма йинера, дов кховда меттиг йоцуш лелаш ма ду вай. Хьакховдина дов, и дов массо а эша а еш, меттехь ду вай арахь. И дес хабарш дийца ца оьшу. Цигахь цхьа а дов дац, цигахь там всё ясно, сирз хьакха чекхдер ду цигахь дерг догӀна. Аша кхайкхадайша тӀаккха, шуна дац догӀна, шуна хийла ала ца дезарг ала дера аьлла цигара хьан догӀна, аша хӀунда ца кхайкхо цига догӀна, дов? ШарӀе хӀунда ца кхойкху аша? ШарӀ долуш, шарӀ къобалдеш нах бу цигахь догӀна, аша кхайкхабан ца кхайкхабан догӀна. И дес къамелаш дуьйцу юккъе шул догӀна. Уггар майранаш бу-кх, вукхайга кхин а майра хӀума ца хуьлуш бу. Ӏабдумалик, тӀаккха кхин хӀума дацахь, дӀадерзадо вайна хеттарш, кхуза кхин ца го суна цхьаллиг цхьа. Темаш ийеш дика еза суна. Вай хьалха ала аьлла, ас ма аллара, вайша юхавогӀуш кхетале, цхьа свободная тема ю, тӀаккха шарӀий, политикий, иштта эфир йолчу хенахь, хадийна чукхоьхьуш дика, но цхьаьний догӀуш хенахь, суна дика ладугӀуш а дика ца хуьлу, вай дуьйцуш а дика ца хуьлу. ТӀаккха свободный эфир хилча, ечул забар еш, дечул боккъал хаттар деш, иштта. Наха дуккха хӀума хаа-м хаьа, Жамбулат, хаа, бала бу нах бу, делахь вай дуккха нах цӀа хӀинца цӀенош деш бу. Кхунах сийна цӀе яла цӀенош деш бу вайна. Дала дехьа беркате йойла шу цаьрга. Уьш эхар дӀахьур долуш дуй те цаьрга цӀенош догӀна, цу чохь? Эхар там хьур дац, но цара муха лаьа хаьа, пока движение йиччера, резко цӀенош дан страховка мел дуй. Ӏабдумалик, цӀено дала дӀай-хьай кховдош ца хӀитим дац. Иза юм хало хуьлу даже, но зато 100 тысяч, 200 тысяч евро цӀенох дахийтар цхьа проблема яц. Дала беркат дойла шуьга. Амин. Абдумалик, цӀено дала ара тагана, это естественно. Дика дуй. Естественно, необходимость ю кхо. Но бесконечно строить хила езаш ма яц. Да, уггар хьалха тӀехь хьайн Дала бедар хӀума ю, хьан эхь бехк къайладаьккхина хила дезаш ду. ШолгӀаниг хьо вуьзна хила везаш ву. КхозлагӀниг хьо тхов тӀехула, хьан коьрта тӀехула тхов кӀеле йолуш хила везаш ву, чу ван меттиг хила еза. Базовый необходимость ю, решённый хила езаш. Ну, проблема вуй, нах кхузахь бу уьш догӀун. Годами шерашкахь меттехь Ӏаш бу уьш. Цигахь эцу цӀенош чохь гергара нах чу битина хилчий, кхета со догӀун. Дукхахьолахь чу битина гергара нах бац, аьхка цӀа бахча, шарахь цхьа оза хьа а доссича, лаьтташ ду и цӀенош догӀун. Уьш хьалхе цӀера бовлий дина цӀенош ма хӀума а ца бах догӀун. Ну, хӀокхара и харж еш, хӀокху и харж ечу нах кхузара цхьа шен доьзал багарий, кхузара вай нохчийн къоман юкъара гӀуллакхана оьшуш долу сагӀана юкъерий, кхидолу хӀуманна юкъера даьккхина хьош ма дуй, яхаш саге. И юкъара даьккхина, хьанна хьош ду, эцу чохь жинаш кхаба хьош ду догӀун. Чохь адам ца Ӏаш долу чохь жинаш Ӏаш ду, цу и чоьнаш догӀун, дика а ца хуьлу, тиша а ло и чоьнаш догӀун. Юха уггар галдаьлларг хӀун ду, уьш дина даьлча дӀа, чоьнаш, цӀенош и таг вехка ма вехка. Кхана цхьаъ хилахь догӀун, сан хӀусамаш дӀайогӀур ю. Он сам себя по рукам, по ногам связывает. Кхузахь кхиъна долу кхел чӀогӀа дуй, 95% ду кхой. Уьш цӀа баха лууш бац. ЦӀа баха лууш бац, цӀа бахча иштта цхьа гучу бевлла, турист санна юхабахка лууш бу. Ну, церан дайша лелош дерг и чӀогӀа цхьа мо эр догӀун, пагубный практика ю иза лелош дерг догӀун. И махке сатийсар, ша ду сатуьйсуш вац хӀокхара, и чехка зама дӀа ма яьлла, тӀе бомбанаш еттий, зачистка шо, зама чекхъяьлла, тӀаккха честно хила веза стаг догӀун, цӀа ваха веза с концами. Доьзал кхузахь кхиъна баьллехь, мотт Ӏаммехь, балха а хӀоьттинехь, доьзал бита, доьзал шена лаахь, шен доьзал шен ден-нанна тӀегӀур бу, я да-нана царна тӀедогӀур ду, шарахь цӀа догӀун. Шина махка на две страны Ӏийш йолуш ву стаг, цхьа шеко йоцуш бакъо ю. Ну, цхьа де доцург ду вай наха дукхахьолахь лелош дерг догӀун. ТӀаккха хӀинца даймохк беза олу шайна, вайна ца беза даймохк догӀун. Вай даймохк ца безаш ду догӀун, тахана ас. Цхьа ву вай, цхьа хӀума хилинехь вала дуьллуш, вала-м дуьллур дацара ас догӀун, делахь дукха хӀума юкъа дуьллу ас, къовса вала, хьанца а догӀун, суна чу дукха даймохк безаш кӀезиг нах хир бу ас Нохчийчохь. ХӀокху аренца аьлла ду. Оццул дукха беза суна и даймохк. Суна и муха беза хаьий хьуна? Нахана ша вина волу юрт, ша кхиъна йолу куп, кӀошт, лулахо вала нах иштта цхьаъ хуьлу. Суна и берриг даймохк дукха беза, хӀунда аьлча берриг даймахкахь, сайн юьртахь санна, сайн куьпахь санна, массо а тӀулг, дитт, лам, хи, массо а ма сайн куьйга куьг Ӏоттуш, кога ког боккхуш, царах марзо а оьцуш, оцу меттиге догӀун хьаялар, цу махкахь хилла болу хиламаш, дӀаяханчу исторехь йовза а йовзуш, жималехь дуьйна иштта чекхваьлла, цхьа даг чу бижина бу-кх суна и мохк. Юха а цу тӀе бохамаш беанчу хенахь догӀун, лаьттах бахана накъостий, гергара нах, доттагӀой, чуьрнаш догӀун, хьай лелла даьккхина хьацар, хилларш, лелларш догӀун, дуккха хӀума а ду-кх оцу махкахь догӀун, хьан дог оцу тӀе йижина, кхечу махках цӀиллиг цӀа дог летар доцуш, хьан даг чу цкъа а хӀумаш дӀа а дуьйр доцуш догӀун. ЦӀена нохчий кхетар бу вай дуьйцучу. Кхетар бу. Кхетар бу. ХӀокхеран хьалхалера лелачо цхьа йоккха стаг ю-кх церан Канадехь. Цо суьйле вай тӀом ватий. Хьо вайтина. Шу суьйле кхетар дац. Эла, хьо дуьйцур ду, хьо дуьйцур. Хьамтой массарна бу суьйле алахь цуьнга. И цхьа эшало шу-кх церан. Эла, боже, эшало. А суьйле догӀуш а тӀаккха лар хьо яла. Иштта дан миск ю вай. Меги, алхьамдулиллахӀ. Далла хастам бу массо а хьолехь. АлхьамдулиллахӀ. Абдумалик, дӀаерзий хьо, хьо дешна ву, хьоьга дӀабелла ас мукъ догӀун. Дала тӀаьхьа беркат йойла. Дехьа, сехьа, цхьа дог цӀена, Дела реза агӀо йолуш, Дала барт цхьаъ бойла вайн. Боккъал диканиг лууш ду вай Дала. Дала шен кийрара вайна нифакъал юй, лицемерие дӀайоккхийла, куфрал дӀадоккхийла, рияъ, наха гайтар дерг хӀума лело дуй, моттагӀа дуй, куьг дӀадоккхийла, Дала лардойла кху сифатах. Вайн дезарг, иншааллахӀ, хьо некъа тӀехь чекхдовлур ду. Амин. Вай цхьа баккхий турпалхоша, со ву турпалхо бохуш ца хуьлу. Дала дика дарж лойла хьуна массарна. Дала вай цӀахь вовшахтухуш мел дерш, бусалба нах, бусалба уммат а паргӀатдоккхийла. Шен хаза Далла Ӏибадат дан, шен къаьмнаш юкъахь а, шен доьзалш юкъахь паргӀатбахана баха, оцу некъа тӀехь декъала хила. Вай дӀа мел кхаьбнарг, Дала церан гӀазот къобал дойла. Хьалха дуьйна, Сибрехь дуьйна, цул хьалха дуьйна вай ду беллачарна Дала гечдойла. Царна хьегна йолу и хало юй, мела дуьйна. Вай тӀаьхьенашна ма гойтийла АллахӀ Дала хӀара халонаш. Дала тӀаьхье беркат дойла. Нагахь санна вай лелош дерг дуй, аларца, леларца, куьйга эшарца, кога эшарца, Делан дуьхьа хӀара далахь, кху тӀехь вай чӀагӀдойла. Вайгара ца хууш, галморзах доьлу цхьа гӀалат делахь, Дала цунна гечдойла. Дала нисдойла. Амин. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха юха эфирехь гур ду-кх вай, вайга ладоьгӀуш берш, хьовсуш берш, Ӏабдул-Малик, хьо марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум. وعليكم السلام.